pe moa ko kakimoto ko tawa pe na e koleat ke mo mea mai ki moa ko aho ne talangofua te we aho tapu a pongpongi mo ka taki mea mai ki moa katau kamata ka taki e ia e fononga ko taimpe ko e tau mau e fononga mai leva a CS Lili Katoa pe mo ne kau fononga ki loto pe a kamata leva e tau katoa ngā. O ki ai ngai polo kalama mo ngai te pile, ka pau te mo kātake o mea hifo pe ki ai. Ko e ne mau pe, e awe leva, ai polo kalama ki tau mua, ke whaife kau pule, ke ne kamata ai o wau o e aho. Nai ton ke tau kamata he taha wātou noa, ka koutui, ko e kamata pe ko e tau polo kalama, ko e tau lele hoko hoko pe ia, o whakatatau pe ke e tau polo kalama. Ka pau whakapuna ko e ha mawhana, i kai to e lava ke mapulei, fi e mau e koe ke ai hau whatongia e whakahoko, ka au i kai ke i he polo kalama, ka taki, mea mai te mau, fia lahi ke o atu hawhainga maali. Koe aho o e tue, koe aho o e mawava, koe aho o e whakawhetai. Whakawhetai lahi ke o tua he o whalahi, mo e tauhi kua ne whai, hau sia he ki whine motu ani, ai tau o fulu mātaha o e ne mo ui. Ka takpe mo a DJ, koe ki foi hawhe hiva pe. Toi ai ki fo hiva koe ni, ke toi ki anga vai yangi. Ki fo hiva koe ni, ko hono uhinga ko e tau hik te niti pe ke ofi ke taimi o kamata. Kai kole at mua ke kau whanonga siesi mo siesi, mo ka taki mua, ko mo mau pe, ko e tau kamata ai. Malo. Whakmole ko ngahi te pile eno kei atape. Ka pau o kua te pile o ku reserve e tohi i atu pe i ai e reserve. Toenga o tu te pile o ata ki a te kumo tolu ke mo mea mai ki ai. Kai ke te ai ha kakai kehe ahoni ko tau tolu pe ai family pe a moisiasi. Malo. Ihe nonga moe ofani oa Kane ongo ono whainga taa Tuku amua ke ukuma na alaua Ani ki e matani o whalama I he nonga moe o whani oa Kane ongo ono whainga taa Tuku amua ke ukuma Malo au pito. Ko tui pe ko mau ai whawhalang o e aho, alunga katoa, ke ne mea mai whataha pe a moe tahine birthday o e aho, CS Lili o whakinu usila katoa. CS Lili,
Whakawheta i ke o tuaha e ne tau hi ofa. Ta tau moe hae mau fie fia he ahoni. Mau lea whakataha, pe moe whai whekau pule. Ulu motu ai whamili, hou eiki, pe moe whahu, moe toe ngai whamili. Ai mau tari lele i koe, he ho ataha koe. Malo e talango fua, malo e whanongo, malo e tuiaki. Koe ahoni, mau fie fia, mau pole pole, mau lau kau, he ofa a e otua. O ke lave ai, pia tau lanu anu ai he melie, pia tau lau tāpuaki ai, he aho whakoloa koeni. Ko kole at pe mua, ke tau kātak pe mua, kau ngā kau, i ono taltai lelei, a sies liri ofa ki nuusila Katoa, aki e tau mea Katoa ki olunga, kai tā i mai foi whasi, kai mea mai lewa a siesi, pia moe whahu, moe toenga whamili, kai kamata e tau Katoa ngā. Malo. Malo au pito, mo mea e kilalo. Tapu moe a fio ai o tua i o tau loto ngā. Whatapu atu ki tangata eiki whai whekau, pule, kau maa haa whai whekau mo haa lotu. Whakatapu atu ki he tahine ko Vika Wahai, mo hou eiki, mo e whanau a hou eiki mo haa mata pule. Whakatapu atu ki he whahu oi aho, ulu motu a kai o maa ai family eiki kotoa pe, o tahine birthday. O atu eni ai whakatapu mawahe ki a te koe sies liri o whakinu usila Katoa. Whawhetai ene o wha o tau si o tonu i e mana mo e mafi o ene tau hi
Ko ke au si ai maka mai le mahu inga, o e tau koe ni i he mo ui, ko e tau o fulu mata. O atu ai whakatapu ki he sias eiki, o ku kau ki ai a sias liri, pia mo ene hono family. O atu ai whakatapu, kia tekno tolu koto ape ai ngai fui fui lupe o kutonu ke whakatapua i hawhanga e kini. Pea ko atu ai whakatapu ki e family kotoa, ngahi maheni, o kutau te fua whakataha i e pangai e kini, ka atape mua mo e fine motu ani ke whakakakato ai whatongia o e houa koeni. Pea talangata hei a te kita o whai ki tua mamao. Kai kole at pe mua hango fua. Ke whai hoto whatongia he aha koeni. I kai a mea e mo ua he aha koeni. Ko mea kotoa pe ko os whatu ia me i tā niti. Pea kui ai pe ho tau polo kalama, ko os whakotūtuu, pe te tau talango fua pe ki ai. Ki mua pe tau kamata tuk pe mua, te ria na e kea ki pō paoni. Ko le at pe hango fua, ne ongo e ne, whewhei a vale tuk pe mua ke whakatau tau atu he. Ko hoto ingoa, ko suri et pau vale moa. Ko e tangata e ki, ko e motua, ko susifa pau vale. Me whonu mo e moa, ot kine kina, vai ko niu tōua. Ko e te whine e ki, ko e ki whine motua. Ko me le ane lolohea pau vale. Me i haki o tuku lalo o lo ua, pea mofu wawau. Oku ikai ke totonu, ke te whakautua atu hen. Na apehe ko e te lea, oku te kau he lea. Mole ke mamau. Hala he whika pe hala he laukonga. Oku te ilo pe ai wheitu. Oku te whakautua ai. Ko e ahoni, ko e ki whine motu a pui pe. Whine motu a whai whatongia pe, ki a ofa katoa, mo se siriri katoa, mo manase katoa. Ka pau e whihala ki pe tō ki tua whai whatongia. E whalahi a kita e tau moho moho, he ko te ilo pe. Ka neongo ia, ka whetai, ko e aho. Aho ne lotua, aho e whawhetai. Pea tau kau pe he lau, ko e ofa e eiki. Tuku atu ki he whaiwhekau pule, ke whahoko e tau polo karama, pea tau kore pe ke tui o e langi. Ke toka lingo pe ne meli noi o tau ngahi loto. Ke tau mau haka ato anga fie fia, momonu ia i a koen, malo. Koe wholwhola imi e whaia ki tau lot whawhita, ki he kātoanga, au fuato koe. Koe whangi au, whinu ngofulu maa whae wholwhola imi. Koe tau lotu ia, moi tau whawhita i e punake koe. Mo mea pei lalo ki tau hima. Kok tau ia si hova, o iau e ofa. E kai te utu e noa, o iau e ofa. Te ne kumi hoku hala, pou pou i he whaingata. Te uteu ai keinanga anga, o iau e ofa.
Nā kuafe mi he hala, o iau he ofu. Nā ku hola o mamao, ka ne kumi au pe wā. Kumi po o kumi aho, o iau he ofu. Nāne ki taki ake, o iau he ofu. Nāne turi pe ke mahu, o iau he ofu. Nāne hanga pe o fua, hiri whaki o noma. Whai he la a moe ua, o iau he ofu. Tau ki monuni, o iau he ofu. Ngowe laumui mui, o iau he ofu. Inu he vai whakanonga, tari ene wholofola. Mātā si ono fofonga, o iau he ofu. Liri ofa ki nusila Katoa. Te lau atu e pot wholofola koe. Koe maulo tuia, moe mau tala manu kia te koe ahoni. Aho Katoa ngau tau iai. Tō naki e si ova ke tau fie ai. Koe ua e pseria pita. Vai tolu. Le koe vesi hongo full ma fitu, moe hongo full ma valu. O kuia e pōpoaki ofa, o ia hau koeni. Ka koki mou tolu, si ofa anga,
Koe mea i o mou sinaki ilo ki ai. Mou le oi ki mou tolu, na mou auhia i he ai kau malaki laona. O mou mātu aki hinga me he tō mauna. Ka mou tupu ai pe i he keresi. Ia i he iloi o tau eiki mo whamui o Siso Klaisi. Ke oene a fio ai koloria i he taimini o ako ki he aho o itaniti. Te ulawat me he New Revised Standard Version. You, therefore, beloved, since you are forewarned, beware that you are not carried away with the error of the lawless and lose your own stability, but grow in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To him be the glory both now and the day of eternity. Amen. Taki a fio ai o tua maf. O kona ngei a moe lang. O ki kaunanga koen. Na ne mea o whaak mai. Mata to. Tau e ua full mata. Malo. Ai ne a fio he fufu koe o tua tai ha mai. O ne tauhi mo ne malu. Ia ne tofahala o whātau lamu. Ia whātuuta ki tau tolu. I le siri tonga. He ahu whakakoloa koen. Ke tau hiki e whei lau whakawhita. Ia moe whakamalo ia. Aho tau otua. Ta puat. I e kaunanga au kuona e kātoanga koen. Si es lili ofa ki nu sila Katoa. Koe matai koloa ai family. Koe whiwhianga e siasi. Koe amanaki anga e whanua. Koe moe tau i lot. Moe langa whanua au tau whai. I e wai whanuana. Tap ki he family eiki o siasi. Au maa no ulmotua pia moe ongo kai ngā. Tau ki e whaifkau pule. Au maa e kau whaifkau. Ea kou kore ke u whangātu e talamalu e whanua me lot po a whaki he MC e ahon. A tā mō koe whaingamari e koe ni ke whai hatāk tala me wholofola ko whanongoa. Whai mea i e pōpoa ki talamonu e ahon. Wa more pe whai e whetoki tuunga e ahon i siesi. Uhinga pe ke monu ia. Tok mea mai whaifkau pure o whai tāpu e kina mkoi. Ke monu ia. Koe monu ia koe ia koe kai tala ia he mea ha mai. E kai mau e siliva ia mo e koula. O kuke kei monu ia pe. Ke ui e kuke mau e tala ofa o tau atua. O kua moho e mui fuoloa. O hange ko ia koe kātanga e hon. A more MC ka mai kau fat polo kalama. I he whetong tuunga e hon ko tui koe whaipe ke lang i o tua tai ha mai ka oku iai. Te tau hiki e wheilau whakawhitai ko whakaivia e hon pe ni whakāpui matau tolu. Mea mai ongo kai ngā ke hapai e ki tofia koen. Nai au nei hapai mai. Tēnā e kau e whaifkau. Awe o tau ma eiti. E wai hon ko toi hapai mai. Nau mātua ka o mai ulmatu. Nau mai ongo kai ngā. Ke talaki lang mo mamani o uhounga.
Ai tau I whangani alo whai o tua ko whai mai ki kaunanga koe. E nāne hoko koe konga e hala whanonga. Nāne kau e pue. E nā mau mamata ki he tutupu malalaka hei ofa ai o tua pe moe tangata. E koe ahoni o kune whaafofonga e ngeia moe langi o tua nāne whai hono tauhi. Te tōnga I e whawhetai moe whaimalo koe ahoni. Siesi o kai a mea mo ua. Kai a mea I e whoou. A koe mau talamonu o whai pe mei he wholofola ko tau whanongoa e ahoni. Ko lau maa, ke whakatau lau maa ki e hala whanonga, ki he hoko atu. O e mo ui tau a tāhina ko tau whamoni ki ai ahoni, ko ke ata ke whai e whiri. Me hea kau e mo ui, me hea kau e ilo lerei mo e kovi. O ko ke ata ki ai, me he ahoni, ke a whai atu he toenga, aho mo ui. Ka koe mau whakatau la maa, mo e mau lotu, mo mau tāki tala, mo whanawhana mea au whai a honi. Au whai a me wholofola ko ene. A ene talahumaki a apostolo ko pita. Ke whakamao ko opo aki ene ipseri. Sies, tokang. Tokang. Ke hala whanonga. Ko e whiri o tūtakai o loki ki tau tolu. O kui kai mohe. O kui kai tuku ene whai. Ka koe whakatokanga o whai a hon tokanga. Ki he ngahi lao a si wā ke hoko ia ko manako anga. Ke hoko ia koe whalau lau lot aho mai pō. Kia te ke hao ai me he kovi. Kia te ke hange koe fua kau o tō ki he ngahi mangai vai. Fua o ku whai lau. Fua o ku hono tau kai. Kia ko hono fungani. Neongo pe koe haa ko ke whai. O ko ke monu ia. Ahon ko tau wholofola ko whai me ia piti. Ko mamamata ki he whai mea whakaafo ai o tua ko whai maha. Nā ne mea ofa ak mai koe. Ki he loto whare o manase ka o maa ofa. E tā whakaingo hou hohe li lo. Ia ke hoko mai ki mama, koe ki fofonga. Nai koloa ia e loto whare. Ia whai ai e pōpō tamamo e whanawhana mea, ai kariloa, ai whae ka uma e tamai. Ke ilo e hala mo e moni, ia ke awhe me he kovi o piki tai ki e lerei. Ia koe ahon, koe lerei koe aku ke nofo hao hawa. E whamoni e fukau whamoni tō lahi ahon. Ke tumo e lau e ao e o tua. Ke whakatapu I koe ke tapu. Aho moui mai o tua e ahon. Ke a whai mawai. Ka ku mau whawheta. Pata mo e whai whakau kure ka o maa siasi. Ka o maa hongo kāinga. Ho kāinga e ki. Ka maa ki nau tolu ko nau te fua mai ki le sieri tonga he ahon. Ko mau whamoni kua ke tutupu he keresi mo e ofa ai o tua. O hange koe wholofola ko whai e pita. Koe ahon, o ngingila mo whakaofa ofa. Aho tau aho. Nai whai te unga me I tani. Aho mo ui. O ke hawai me ngahi. Ngahau vela e whiri. Ka ke tue ahon. Ke whai ha whakawhita. Mo whakamalo. I ho tau atua. Yes, we have witnessed you growing from a child to a young adult, and now you are a full-grown adult. And you will be given the choice from today and onwards. You will be free to choose, but to choose wisely. As forewarned by the Apostle Peter, our blessings is we have grown with you. And
you have been part of our journey, and we have watched you grow. And today we stand before God. To Him be the glory. To Him be the thankfulness of the day we are celebrating. May God be a part of the many, many years to come. And may God be with you in the blessings bestowed upon you. And may God lead you in the rest of your journey. Koe mau tala mono ia siasi. Ka moi pōpōaki ofa, kai whakaupure ka o mai siasi. Tawangi mo si hova. Ke lalaka mo koe pia ke tupu i he keresi, ki he keresi. Ia whakauhoa i e ilo e mawhonga e otua. Ia sisu Christ, ai e ku tala humakni ai e tala ofa e honi. Ko ia beho tau whamo ui. Sino e mea, siasi. Lang e otua ia te koe. Ai ne awhio ki ai e lang oi ahoni. E te ne taki tonu o whanonga. Kai oua pukea e aho o i tāniti. I hua whai tamai, pēr moi alo, moi lau maari e maani honi. Amen. E tau te hiwa i e punake koe. Awe e whai kaupure, ke ne whai e lotu, wa tāpui, o e aho kātoanga, o ko tau iai. Ni mange au, iwa ngo fulu maa wha e fula hini. Whakanaua ki hao, whakalau maari, ai whai atu, whakatāpui ko e ki e ahoi. Si nofo, hao, ko hoku loto, ko toa, ko hama sani mai. Ko e nofo tai hairi fia, kai fono e fia, ko e fia, o langa. Aku tu mau ngafau, o whai ngata ai hake ane, a whē te wau ki ane. Tau pai hapai hake ai lotu whawhita. Ko i koe au sia e siesi geri ofa ki no sila katoa a ono tau ua fulu mātaha. Si sua ko hama ye ko i umasani ne. Ko mauloto ko to oa i o whaka ofa. Fotu ko i langi, fotu ko i mamani. I kai ha mausi o ke. Hanga ki a koe. Si su he fotu e toko mano, ma sani hake mea funike.
o tumu o a whei tauraro si o whaanga o kula maari. Kua mau whawetai mo whamaro e mautu ke whamoon ke ofatai ngatai a whiona. Ngau si ai e ofe whine koene ai tau ua furu mātaha. O e ofa mo e tauhile lei ai a whiona. Ngau si ai tau ua furu mātaha. Ai tauhi mo e ofa ai ongo mātua. Ngau si ai tau ua furu mātaha. Ai ne tupu o e tahine o whina ia e a whiona i rot whare o e family Moisias. Ka kato e tau e o furu mātaha. O leilehi ia i rot whare e siasi i ratoi whaasapate. Ka maa e marae o e a ko. O ke whaita ape kina ia. E no sino ata mai mono lau maari. Kua mautu koe gloria mo e whawhetai ki a whiona. O angi e kou mautara i whare i e hawani. Mo e mautara mo nu. Ma siesi i e hawani. Mo whamaro mo whawhetai o tua. E mo meniti ko tō beo e le mokui. E taimi o le fia. Nei be mo taimi ma mahi. Taimi o le misi pe mo le visone na ke kaua i ke tokonia a ele mohui. E taimi o i whainga marie mo e taimi o i whainga ta. Na ke whai e pe si ono whawhanga. Tō mau whamaro mo whawhetai i e takitonu e a whiona i maui ai kauna ngani. Ho whaki ka te ia ai ngahi tāpu aku tōpe. I e poto, i e iru. I e iwi mo i kresi. E whatonua ai e le mo ui. Ke ne hao mai o au ke tau o furu mata. Mau kātoa ngai ahoni ko aho e fia, aho e mawau. Aho e tō gloria mo e whawhetai ki a whiona. Mau whamoni ia ofi whine o tala mo fua. Ofi whine na ne moro muiwa. Na ne kumuni loto. Ai ngahi. Ia konaki ko tōpe ai tamai pe mo e whai. Io. Na ne whai ko tōpe ke whakalangi la mi aki ai a whiona. Ei ko maurotu ia ke whai tāpe kina si o kaunanga. Whalahi no ngai aho. Ke whakaiwia ia. I ne ngai hori mo ne ngai whaangu o tōpe. Ko mautau tapai o tua. I whake te ia ai pā. Ko i tui. Mo i amanaki ne rei i a whiona. Ai here tā lau maarie. Ka ko e wholofola ai a whiona. Ke malu ia kia i no hala whanonga. Tuai ke ne topu wae ake ai whai mooni. Io, ke ne hoko i kaunanga ai iki. E ke umawanga atu i a whiona. Whamaroa. Koe tauhi ofu. Ngai whai i manasi au maa ofu. Ka pehevo ki ngai kuku ko toha pe o i whamiri. Pea kaua i rot whare o siasi. Ka umautara monu mo i whatawani. Ke ne mau ka kata ai fia i e iki. E ke maru ia e o tua i hala whanonga. E kuia i pia ai whiri, ia e whaingata. O whaatū nuku mai, tau te whitu. E taimi ku mau tau a tai ngai. E me he lot whare o e whanonga. Koe mau rotu e o tua maru i o kaunanga. E ke whakaiwi ai. Whakakato ki ai ngai tāpu aki. E ne au sia e mo ui kakato e eiki. E ke tau katoa nga mu,
o mia ka kato e fie mau kaolunga mai mau whakawhita i langan ia e Arfiona i e katoa mau whai mau kore katoa e o tua ngai maru Christ leko ano kako mau whakamo Amen. Hongelea ai hauani ke whakamalo ia tu aki tangata e ki whai pule kai o mai toko ni ai tuku tāpu aki ko whai he aha ko e ni moi lotu. Ko lea pēk mau whawheta e whakoloa. Whawheta e mau koloa ia pe au kounga ki o mau loto ai tāpu aki lotu ko mo whai he aha ko e ni. Ko kore a pe mua ke tau paspasi i mai ai konga uluaki o e tau katoanga whakawhiewhia o e aho ko e ni. Ko tui tangata e kwhai whekau ko mau tolu ko e toki omi ko toa pe. Kai whakamalo atu malo e teu whewhine. Whakaofo ofa e tau whanau tama. Ka koe ahoni ko e tau whiewhia he na ake lotu aho lotu po uri, pena ake lotu i he miniti koto ape. Ke whakamonu ia, ai alunga o i ki whine motu ani, koe uhinga koe tua melie ki haka haulele. Tau paspasi mai a sies lili, ofa ki nuusila katoa. Malo sies lili, ho talangofua, mau fia lahi ahoni, mau mamata ke a te koe o ku ke whaka ofa au pito. Ko e tau pola karama o hoko atu, ko e hiri pēni, e haulewa a sies lili ke puhi e ne keke. Ko e ospe ko ia e whai lewa ai foaki o e ki. Ko e osi ko e foaki e ki, e o atlewa whai ngā maalie ke a sies lili, pe a moe ngahi whamiri, ka mata pe me te pire mua, ke ai haki laita. O ku whaangalo ki fo i mō me niti ko ia. Ka koe alu ai ahoni, ka i te ai ha mea ke whai ki ai ha manatu. Whe ma upe haki laita ke whai aka ki talanoa. Whai ki ai ha manat me lie ha aho. Ko ia ai e wate whai ngā maalie ke whai tā. Ko koe peo ke whai tā o ku ata. Lolotonga ia e teu mai lewa, a ngahi mea whakaono pōni, ke tau lawai, ke tau mamata, ke ngahi pōpua ki ofa, me ngahi whamiri, me ngahi kau ngā mea, i mamani kotoa pē, i kolo pē, o ku nau ofa, mo manat ofa mai ke a ses liri, i ahoni ka ukikai ke nau lawa, ke nau iheni.
Koe tau osko ia, pia te tau tok hoko atu lewa, ke toinga o tau polo kalama. Ko lea pe mua ke DJ, tau kei nofo pe whanki I whasi anga vai vai, ta mai peha ki I whasi anga vai vai, hena taha, ke mea mai a sieski heni, ke whai ai o wau oi ke. Malo. You found the answer, you found the Lord. Tau whakawhetai ai mo tukoloria he aho koe ni. Tau toi paspasi mai a siesi, lili ofa ki nusila katoa. Paspasi mai ke ngari koe futau e wataha ofa e otua. Tau hiene mo ui, tau au sia mai aho whakakoloa koe ni. Kua malo, kua lava ai polokalama koe ia, koe mea lewa te tau hoko at ki ai, o kuange ia ke ongo mātu a. Ko manase katoa, pia mo ofa katoa, mo okus katoa, ke whakahoko no foaki ai ki asiesi. Tau paspasi mai mātu a mo e whamiri. Malo e whanau tama mo e tau I tama whaofa, talangofua mo talavou he ahoni. Toi paspasi mai. Tapu ki he awhio ai o toa mafi a tau roto ngā.
Peko kore whaiwhekau pure, toku ke u whanga atu. I e tala whakatapu ka katoa e lotu pe mo e whanua, kua kamata aki e katoanga o e whiawhini. Ko e whiawhini, whaiwhekau pure ka e aho peo e whawheta, i e o tua mafu. Ko e ui ko e ne tauhi ofa, e mo ne tauhi hao, o tau whama oni ki ai, i he whia whakoloa koen. E koe whia ia kui o mauroto, o e pēr mo e whamiri, ko e toku koloria pe mo e whawhetai. Ki he otua, ko e uhi ko e tauhi hao, maasi e siliri. O whakinu sila katoa, ko ne whai maau he a koen. Se siliri, o tawa e ua fulmata i ho whanonga i e māma koeni ka mo ho whaitaro fua ke te ki maua e o mau whawheta i ai ki eiki. Neo o wikai ka whanonga nai whaingo fua o lahi ono ngahi pēr tā pe lahi ono ngahi pore kai whawheta i ke o tua ta wau sia e honi, pe wau tui o tau whiawhia ko tau ai. Hiene e whaiwhekau pure, kau maa, e ongo whamiri ke tau kaunga whamo oni, ki e ofa ko ia. E whunga o e tauhi, mo e ofa e o tuasi esi, ko e ahoni, o whailonga iai, whawhawhonga atu he ki koeni. O ke mau, ai taua taina ki ho mo ui. Ka kou whatokanga atu. Hange ko mea nai whatokanga ki ai, ai whaiwhekau. O wana hoko ho taua taina. Ke mau ai ko he angahana. Ka koe ahoni siesi. O whoake ato ai ki o e tawa taina ki a te koe. Koe uhi, ke whakatawa taina koe, i ko mautui, ko tau o fulu mātaha. O ku ke mau e tau kei whai unga. Ke toka ngā i ho mo ui, e moho whanonga, i whanonga anga o taimi. Se o kou whoaki ato ai ki koe. Koe whawhawhonga ia. Ai tawa taina ko ke mau. O whawhawhonga atu. A ofa kai maa o kusi. Kau maa te huri. Pe moe whamiri hono katoa. E whatawa taina koe. I a koe. Koe ki e nei o e tawa taina sies. Ka koe ki e nei o nai tala noa ki e wholofola e ahon. Koe ki o kua toto e hawai hawhainga mata pāpe e mamani koe ni. Koe aha te ke whainga tā i ai.
koe ki en. E ke whaava e matapā no ngā pe moi whia mahari e. E tene hulu hulu ho hala. I ho whanonga ho whai. Pe mei taimiki i tāneti. Sia ko whaamu pe. Pea koe mautala monu e ma mau whaamu. E ke tō e ki koe ni. Koe ki ia ki mou i tangata. E koe ki ia ki hala whanonga. I ho whanonga. Koe wholofola e otua. Ko whoaki atu moia ki a te koe. E whai aki ho whanonga. Te mei taimi ki i tāni. Te whawhetai ke Sihova he okulele ia. He uktolonga ni te ngata o me alofa. Whamalo ke o tua mafi. I hono malu i mo no tau hi au. O wai ke he wango fulumata o mo ui. Ko ilo, ko ofa whaifuna ke o tua o tau kau whatahai i he wan. Sia ku tamai. Ko whamakloat ke te koe i ho tau anga. Moho ngahi toto, ngahi ngāwe toto iwi o ku ke whai. Ko uhi ko au, moho tau ki whamiri. Se ku whae, ko whamakloat ke te koe i ho whana mai ho ngahi hako naki. He koko ia ke kapasa whalau ki e ngō ui. Ka neo ngō ka ki en o tau ataina, se kongo mātua. Ka te whakawhoki atu peka moa ke hoko homo tauhi. He koe tau ataina mo oni. Ka olunga ki homo kaliloa. Ka orewa pe homo tukuange au. Ka whakawhoki atu ki. Ka tuku mai pe mo e ka pasa. Whalau aho tau eiki ki u tauhi. Malo. Malo tau paspasi mai. Ai o mātua ka o maasiesi. Lili o whakinusila Katoa. Te paspasi maasiesi. Malo au pito. Saipe siesi koe ki lahia, koe ki teu pe. Koe ki koe taha, koe ki au mahu inga. Kole at pe mua tai nimi ke tā mai pe mua tau ki fo i fasi. Kai oange a whainga maalie ke whakahoko e ngahi tā. Ko koe peu ke fie mau ke kau he tā pa ke mea mai ki muan. Osko ia pe tau tok hoko at malo.
Kole at peke DJ, famole mole, ko whaka o mai tala, o kui ai e ni ihi heni, o ku whakau ka mea mo whakapelestiki ho nau mafu, pea o ki kau ngā kovi e ngai fo e hiwa he taime ni he ne taime ko hik tolo e lahi ai. Whaka mole mole ala, ai pea ki mea anga vai, ma ki mea loi loi si ipo pe ka ataki, kono uhi ngā ke whiunga mo e family hono katoa malo. Ko le whamore more at pe ngari maa uloloa. Kai toi whewhe, ko ta ue ua tahasi e mautari. Pea koe aho ni koe aho se sliri. Pa kou tui, o well deserved e si esi ke tau ki tari ki ai haki whangi I minitsi I pe. Malo. Tā mai pea tau ki frasi. Malo. Toi si I pe.
Malo au pito. Tau paspasi ki tau tolu malo mu e kataki. Mo e ukuma, mo e loto lelei. Neongo loloa ke ifo pe e tau mea. Pe a holo pe mea hou eiki mo haa mata pure. Whakamalo atu. Pe a kore whakamore more atu he loloa. Koutui o tala he ahone ulunganga ki whewhineni. Lahe katoa ngā ia whakawawe i pe tāka koe ahoni kua holoi tōnga si es liri. Kou tui pe o hounga ki e loto kotoa pe a ngahi tō anga mo e whaiwhatongia kotoa pe au alaha pe a manongi he ahoni. Malo au pito. Kore at pe mua ki a whaiwhekau se net fiusati ke ne kātak mua o whakahoko mua a e lotu tāpuaki oi kai. Ko ne hiri ko ia e ata lewa te pile, kai o mai lewa ai ngahi pōpō aki ke lele atu lewa ia he lolotonga ai hoa ilo. Ke tau lotu. E tamai fungani he alo o whaa. Ko e mau whakatau ange o kulelei ki he awhiona si whei lau. A manase pe a mo ofa. Ko e teke holangi. Ko e mea whaingataa. He ko e ngāwe a masiva mo e tō marie. Ko e whakawhea ngai ai vai ki he mālohi. Ka neongo kotoa ia o kuhirio. Ai mamalu ho o kau. Pea moho mau whahinga. Whakamore ai a Fiona. Ko e tāpu aki kua kakato. Ka koe ni e awhini mai whamiri. Ko e ngahi te pile o kusani. Ko e tau a aloki he a Fiona. O whaange. O kuhoi fua mai alangi. Ai ki whei lau a siesi liri. O whakinu sila katoa. Ko e mau whakaamu ia. O kutari e a Fiona. Ai ngahi whei lau. Ko mau mamata ki ai. Mau whakamalo atu. Ka taki ala. Tāpu haki mai. Ai ngahi au finima masiva mo e nau whaifatongia mo e mea tokoni. Ko tuku iho mau ao. Ka ilo e tangata eiki whaiwhekau pure mo e kau tūki mu ai whamiri. Ai siasi mo e ngahi kupu kotoa pe. Pea mau lawe atu. I he whei lau ai whamiri tāpu aki mai. Ke mauai ha mālohi. He koe whanonga o kuloloa. Whakamore ai a Fiona. Ka ke whai e koe. Ai lelei mau tolu katoa pe. Tāla he ai o kuke tau mawha he materie. Ka koe lau maari e ko hapai aki e whei lau ni ke rerei ke a Fiona. Pea whai ai ha tāpu aki. Ke mau haivi. O e mau ngā ue kwhai au ni a kalaisko mau whakamoui. Amen. Malo au pito whakamalo ke tain whaiwhekau. Malo au pito no tāpua ke tau mea tokoni. Kua tā e tau te pile whakamalo ke King Moala Catering. Malo au pito ai whakawhitaa o e aho koe ni. Ko e anga pehe ni lewa a e tau hoa ilo. O ki ai e ongo whahai pāwhei e ua tatau tofu pe i kaito e kehe o au ke hele mo e huhu mo pereti uwhanga whakatapu. Kaito e kehe. Ko i ai, te whiripe mo ke tori ko whewhei tuu o ku ke langi maari e ke mea ki ai, pa te ke mea ki ai. He ko hono uhi ngau tau whie mau ke tau enjoy ai mea kai mo enjoy ai aho i ahoni. Ko i ai, ko rea pe mua, ko te pire mua, te mo whakahoko hoko pe mua, te mo mea atu i he tawhaaki ki mui o mai ho mo mea toko ni pia mo foki mai lewa i loto ki o mo te pire. Ve hange pe koe whahai koe ni, te tau alu i he whahai koe, to e tau mea toko ni, pa tau foki ewa i he. Ko hono uhi ngā pe ke tau flow pe he whahai pe taha.
Koe alua ki hapai mo wawa o tau follow pe he yangi ai matangi. Pea koe yangi ne matangi e pe he ahoni. Mo mea mai he ni o mea atu pa mo mea mai he. Ko ia. Kai ai pe a mea ku ke fie hui o ko i he ni ke tātai lelei ki mo tolu. Mo whakahoko ai ngai whatongia o ahoni. DJ, toi ki taha hifo. Ko hono uhi ngā pē ke lava e tau mea toko ni pe tau toki. Hopo rewa ke kakasete pē tau toki whaiwalahi anai. Ko ne maau pe ai video ai ngahi pōpō aki. Ko gole at ke whakamo ui mai lewa ke mamata ki ai family pe moi kāinga. Malo.
pito holo pe mua ho mo mea. Ka e tupe mua ke hok o mai ki whainga maali e koe ni ke whakahoko atuai e ngai popo aki ofa kotoa pe me he wahao pe. Ai ngai whamiri pe a moe maheni ki a siesliri ofa ki o kalani katoa he aho whakoloa koe ni. Malo. Hoko awhare kia mene mau mea ringa mau koe tapea tā monu mau whawhawhai katoa te pe kauiwhi. Mawhi ke tā mani ke si mai via ki te koe ngā koe ako mai ngauru whahako me whanua muri o mau sia ke ada whamahao lai ka te koe ngā koe ngai tokoni ko tō pena ke whai ka maa off ma August ma mara te mo tō ai tokoni ko tō pena mo whai Baby mau Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jessie. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Jessie. Happy long life to you. Hip hip! Tau mātuku pēhā tala monu, whawhitai ke o tō mawhi, ka uhui ko ne tāra ofa o me whai tau mo ui, o tau pēhā sia mai ai i awha kora ko ni. O ko puke ke whenga maari e ko ni, ke whawhawhunga e toai, o mo wha miri mei tonga. O ko whia ke whawhawhunga e tō ko e kongu mātua, pēhā pēhā ke toinga e mo wha miri. A e mau pōpuak tala monu whia atu, sia Katoa. I e to whahala maari a langi ma au, o ke au sia e maka maire, o ngofu mataha. I e awhaka koroa koe ni. O masiwa ho mau ni ma, ke whakaha i atua ki e mau ofa, uhi, koe haunga ia, ho mau loto, i ho whiawhiohi, mo whiawhia whaamiri. Mo ki whaamiri masiwa tai iro koe ni. O atua taha e mau ofa, o tāra humaki o whai he poto, para wepi vai tolu, tau taha, vesto noa, koe matamata rerei, koe mea e kai ala whalala ki ai, pia koe hoi fua, koe mea e haa morofia, koe whewhine o apasia ka siova, koe ni e whakamalo ia, pia o whana mea mai ai peteri ake, e whakama e hataha, e hatalavou hono hala i he ha, he ne tauhi ke hoa mo na wholawhola, pia ka tala ofa ia, o kune tuku tauhi, ma e anga tonu hatokoni, whakau ke da ki nau tolu o fōki, fōtu tonu, ke ne le ohi ai ngai alunga whakakonistu o tōne, mo tauhi ai hala o e kaulo tō. O mau o whalahi atu, naki, sia, nā, tongi, hai a living, o whalahi atu, anon o hai. Malaku te o whakamari, whiwhiki puke e whakamari ko nike, atena tala mungu e te koe sis, kaunga kauwhatami whakatoko koe. Atena tala mungu e te koe amanake husia e mga maire tau ki o mungu, tau wata. Moko ngā whiwhia whatami whakatoko koe e ngana e ngongo koe. Tau ina e pau ki hoko ka koe mo uina i he whangai tai ilo. Ka ki whiwhia ngai ma mungu koe amanake husia o tau wata. A te bi mau tala monu, tangi te ume o tuanga i tau, te lahi angi. Whakoloa koe ui koe whawhatongi i he ses, he koro, mai whamiri.
ngai ngai le le no tapu ke whahok. Ato pe matala mono i vislano to ni. Same uraki po veso ki neos. Monu ia o tangata koi kai fo ka fo to mate. Tu hala ko fe kovi pino fino fa ha manuki. Ka wala o se o vani manako I u ila o nam di fala o amupo. Tani angi ia ka ko to ngai ngai vai. Ai o ni fo ni to kai. Ka lau I kai mai. Nyam ka aku ni fai ni mulu ia pe. Ka I pe fa to mate o I kai. Ka una wangi ka fu li ngai matai. Ko no e ke to fa to mate ko mau. Ka fe kovi fa ta ko fe to tonu. E to nga sio ba hala si vai to tonu. Ka hala ko fe kovi o. Tala monua whatangia o tōpe. Mau o whāt. Tala monua tōnga whenga tau koe. Tau hoko. Whenga no tōpe mui. Tala monua. Kasi po sa mari rani yu sa tamoni. Kasi mo ito mato formal ko ita kita mahiwan. Tapi kita mo ita te asya mai afaka ko. Dalo ko tape ka naikai ni kau. Ika tato e ako. Ata tamonu kia ko yes. Koe ko siya tawa taha. Ko tawa taha tau ko. Tang kia tombak mafi kini mai. Oma poto glai sa ko ko. Oma I mata ulai. Sa ko ponong ai maman ko ni mo tau mo ko ni. Ika me mo ni ma ke fo. Ako malo to pe mo. The thing of fight. Over the motor gata over the family. Dengan the thing of what happened. Hi Jesse. Well, it's me, Kopi. I just want to say happy birthday. And tala monuat ko uhi ko osia ko o ta wata. Ofa ke hangai o toa te atu hangai a pen yo mo ui. Pa whatawangi ni keresi ke tau maringi mai ke te koe. Ko hui ngai ngau ngai whinga ko tau pēu ke whai. Ofa pe hangai ofa mo mea o ngai lele I koe. Pa anai te weo. Ofa ka mutau. Happy birthday. Hi Ceci. Hi Ceci. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ceci. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Ceci. Happy long life to you. Happy birthday, Ceci. Happy birthday, Ceci. Ofat ka koe. Ofat ka koe. Bersame watolu. Bersame watolu. Vesulaki. Vesulaki. Kok tahu ya Sihowa. Kok tahu ya Sihowa. Ikate masiva. Ikate masiva. Ofalahiyatu. Ofalahiyatu. Happy birthday to Auntie. Happy birthday to Auntie. Happy birthday to Peacock. Happy 21st birthday, Jesse. We're sorry we can't be there for your special day today, but we are thinking of you and sending you our love. Wishing you the best on your special day today. Happy birthday, Jesse. We love you. Jesse, ko ofalahe tapito ka koe. Wish I was there, but pule petai me. But have a happy and blessed birthday. Aku kai ko uhingain ke paiteria. Ke hoka tu peno fo. Ofalahe ke fofonga manase ka baha ofa. Mai tau hi pai. Pafeta ke iki. Ofalahe atu. Hi Jesse. Obat ka koe. Tala monuat pe si hoko tawada. Ako monuat ki falawat ulai pe ngai fatungya. Aku si ofat ko mata tawang ke mawa fia.
Ke dapa ko he o tua. Ka hau se o pononga. Tona ka hau lelei ma au. Ka mamo ka hau. Ka mo ki mo ui. O whata koe. Malopi. Ko le whainga maari e koe ni je o atu e pōpuak tala manu kia te koe shes i he hokosia ho taua taha. Ko e mea mahu i ngā ia ko ho ke i talangofua mo ke i whanongo ki o ngā mātua. Mālo e talangofua, pia mālo e whailelei. Tokanga i pē ke lotu, happy birthday to you, yes. O ko ofalahi atu kia te koe. Mea pango be koe masiwa, i kai ke lawa whai hauat. Ofa atu, mālo. Happy blessed birthday, Sesi. Whamono ia to taua taha. Tau whawheta ipe mo whamalo. Kia usia e tau mahu inga. Pea koutoi, koho whakaongo ino ki ho mātua, hengahi mea kotoa pe. Oku kia usia pe ai e tau whakawhiawhia. Whamono ia to. Kia ngahi aho hanga mai me muana. Hoko ata e whainga. Mo ha pe palani e o tua ku o gelo tua ki ai. Me ape o masi ma o heni mo se ale ko fa mo no ia te mo fa ka wa to ko e he maki i loto vai o fai. O fa to ka mo, o fa to ka ko ses, o fa to ke ho ma to a malo si tau. Pe malo e whakaongo mo e fai rei he mea katoa pe. Happy birthday. Thank you. Happy birthday, Sesi. Tala monua tu ho aho ke ofa ke mau ha aho lelei fon tapoa ki mo keresi ia mau ofa la hiatu me he ki family masiva ko eni manase kalo pe ki he whanau ka tupake e tuate pe mo si tai sa pe ki whangamakapuna mau ha ofa la hiatu ka koe pe mo matua mau ofa tu katoa mau apini. Yeah. Ko le peke hufanga whatapu ka ata mo o ke ate ki tala monu ko en ka sies. Tala monu at sies ofa ke maua a fia a monu ia na e hango lau na loto pe loto ke kakapa ke lava aluatu ka ikai ke lava ka ko tala monu atu pe ofa peke ke ta fai ta pe kina ko he otua wa usia ko la maile ko ia ko ta uata malo tala ngofua pe malo ofa ta mai ma ofat me fanga pilo levo ofat Caroline Katoa. Ate tala manu kako siasi. Happy 21 years old. Patawang ke mau ha ta wataha fon he keresia mo fon ta poekina ko ofa tu ya mea mo ki family ofa la yatu malo. Happy birthday, Sesi. Ata hapo ofa mo e tala monu ke te waki o aho. Mau ha ofa la hiatu ka koe. Happy birthday, Sesi. Ofa lahi. Happy birthday, Sesi. Ofa tu. Happy birthday, Sesi. Ofa tu. Thank you. Happy birthday, Sesi. Ofa tu. Hi, Jessie. I'm your cousin, Mana. I don't think we've met, but I do feel like I know you from seeing all your photos at Kalolahi's house. May your birthday be as amazing and fun as you are. Ofalahiatu to you and our family. Happy birthday! Happy birthday, Jessie. Ofalahiatu from the Baha'is. Happy birthday, Chista. Ofalahiatu. Happy birthday, Jessie. Ofa tu. Happy birthday, Jessie. Jesus! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear CSC. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear CSC. Happy long life to you. Ia ho aho, e monu ia ho aho, e monu ia ho aho, e monu ia ho aho.
Happy 21st birthday, Ceci. Happy Friday of the month, my people, we could see I mountain because we feel the how is Talamunua jadi koi, maka tawan kita pakai buah mui, kamu sah apa mui, tapi koi lama ini koi tahu pun macam, dan mari kita pen aku. Kita pakai buku yang tengah waktu tangan, tangan lain itu tengah itu, tengah lawan. Aku tu ke happy lah kamu apa dia mau ni dapat kita ya Tuhan. Kita menunggu ya itu untuk lagi yang mau lawan. Apa lagi mau apa ya apa. Hi, Jessie. Wishing you a wonderful birthday today, and thank you for everything that you've done for us in establishing our dancing school here in Melbourne. We wish you all the best. Enjoy your day, and so sorry we couldn't be there. But I do speak with today's Psalm 104, verse 34. May your thoughts be pleasing to Him, for you shall always rejoice in the Lord. Ofalahi at Maube. Bye. Whanau lau maalie mo ki tau tolu he ahoni, pea koe nu wa ulelei mai pe na ngai popo aki kia te koe siesi. Tō atu ho monu ia, lahi ho kakai, lahi ho ofai, pau ke tuu maalie pe i he ofa. Ko kore pe mua ke tukua ke hoko atu ho mau whainga maalie koe ni, ai whanga whae a siesi, ke whakahakato atu ai, ai o wau oi keke. Tau la wilo kotoa pe, ko e katoanga kotoa pe, o ki ai pe hono tala. Pe o ki ai pe hono whakanofo. Pe o ki ai pe mo e keke. Pe a koe keke, o ki ai pe hono uhinga. Neongo o ku lahi ai family, lahi pe a mo e kai ngā. Pe a lahi mo ki nau tolu ku kakapa whaue loto, ke whakakato e ahoni. Ka koe ni isi i pēni, te nau whakafofonga i mai, a ngai tūnga whare ke he kehe i e whamiri, pea mo e siasi. Pea ka pau e ka iau atu, koutui, he kai ke iau atu a foi keke, mo haki i lou wewe, ka iau atu e mau lotu, pea iau atu e mau ofa, he aho koe ni. Koe keke uluaki a
Siesi, Lili, ofa ki o kalani katoa e ahoni. O kufoaki ia, ma ai tahine fahu o e whamiri katoa. Tahine ia ko kalolaine katoa, paspasi mai a kalolaine katoa. O ki kai ke lava mai he ahoni a kalolaine, ka ukiai pe hono whaafofonga ko alunga katoa. Paspasi mai a alunga katoa, o kune i tau mua pe. Ko e keke uluaki, o kutoa ki ia ai whala uangokumi, awhia ki ia launima, toa ki ia ai ki e fatua malele, o ki ai ba mono wala katoanga, ko e launima ki e ake fatwha, o ki ai pea moe tuanga o ene keke, moe tangutuanga ko e whala tahanima, awhi aki ai fuatanga, kautoe ai atu. Te ria nā kui kai ke maulelei. Ko e tumu aki o e keke a siesi lili ofa ki o kalani nusila katoa. O awe ia mai tahine fahu o e loto whare katoa. Tahine ko kalolaine katoa. Paspasi ma kalolaine katoa. Ka wiheni hono whakapoponga ko alunga katoa o kune i tau mua. Toa ki ai whala uangokumi, awhi aki ai launima. Pea o kutoa ke ai fatua malele. O ki ai hono wala katoanga launima ki ake fatuwha. Tuanga ine ke mo tangutu anga whala tahanima awhi aki ai fuatanga. Koe taimene whai walahi haha i mai pea. Tā mai ke ongoi. Ke family eike o manase katoa mo sesiri katoa ka tak mua si tauhi atu e keke uluaki kai hoko atu. Ko e whatongia o hoko, ko e whatongia ko ia, ko e foi keke o hoko o ko atu ia pea mo e whafolau atu akia ai ofa mo e whakamalo ke whaife kaupule o ko atu ia aki ai whala te kumanima awhi aki ai toka ua noa pea hiki aki hono ki e tonga. Tā maha tau whasi. O ki ai pea mo e sila paanga ta hafe. Malo au pito.
koe koloa e tangata e ki whai whekau pule, koe whala te kumanima, au whia ke toka uanoa, hiki ake ki e tonga, pea mono ki i kumete, moe whanki i whakananiwi. Malo. Koe whatongia au hoko, kore at pe mua ke kau whewhine e siasi, mo mea mai tauhi atu, pea tauhi ke malo. Koe whatongia au hoko, kai ke mau whakasisi ai hounga ia i he ofa e siasi mo e teu tangata, mo e teu whewhine mo whai pe au mau whiawhia ai he ahoni. Ko e keke o hoko o atu ia ma e whai whekau pule toko ni ko whai whekau Reverend Frederick Feki o toa ki ia ai whala te kumanima au whia ki ia ai toka uanoa o toa kia ai kie o ki ai hono whangaki kumete mo e whangaki i whakananiwi. Pea ki ai pea mono sila paanga e taha awhe. To e tā i mafo i whasi. Ono na mai le nisi vina koro. Namo tahiva mesa na kai na romo. Koe koloa ko ia kau toe ai atu, koe koloa ai o whai whekau pule toko ni. Ko Frederick Feki. Toa kia whala te kumani ma awhia kia a toka ua noa toa ke ki e tonga iai hono kumete mo e whanga ki i whakananiwi. Koe whatongia o hoko, koe whatongia ia o e hou eiki i taumua. Koe ki tahine ia ko Vika Bahai. Vika Bahai, whawhetai o whakoloa e ahoni ko ngari eike katoa ngā ho mea mai. Koe ki foi keke koe ni, o hiki aki ia ai whala te kumanima, au whia kia fuatanga, pea o ku toa kia ai kie, pea o ki ai moe kumete moe ngahi whakananiwi. Tā mai DJ. Let's go, let's go! Para abajo, para abajo, para abajo. Para arriba, para arriba, para arriba. Para abajo, para abajo, para abajo. Para arriba, para arriba, para arriba. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Dame cadera, cadera, cadera. Dame cintura, cintura, cintura. Dame cadera, cadera, cadera. Dame cintura, cintura, cintura. Puedes parar. Kau toi ai atu koe whalanglangi e ki tahine ko Vika Bahai. Ko e te kumanima au whia kai fuatanga toa ki ai kie pe au ki ai ngahi whakananiwi. Mā loho mea mai o whakalanglangi ahoni. Ko e foi keke o koko o fuaki atu ia. Mai whai whekau ko e sekelitari tauhi paanga ko minista paanga ia e siasi. Ko whai whekau Filipe Samate. O toa kia ai kie, pe aku hiki atu aki ia ai whala te kumanima, au whia ke fuatanga, o ki ai hono kumete mo e whanga ki i whakananiwi. Ko e koloa ko ia, mai tangata eiki, whai whekau Filipe Samate, toa ki ai kie, whala tahanima, au whia ke fuatanga, o ki ai hono kumete mo e ngahi whakananiwi. Tā mai DJ. Foi keke ko ia o ku o atu ia pea maae tuo whewhine o Manase Katoa. Tuo whewhine o Manase Katoa ko Seini la salo pea o ku hiki atu akia ai kie
to aki ia ai fala wangokumi, awhi aki ai launima, pe a mohono kumete mo ngahi whakananivi. Kautoe ai atu, koe tahine koe ni, koe tua whewhine ia o manase katoa. Tahine ko seini la salo. O toa kia ai kie, fala wanoa, awhi ake launima, kumete, pe a mohono ngahi whakananivi. Ta'i mai a fasi. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up. Ko seini la salo ia na hiki akia ai kie fatua malele fala wanoa afia ke launima mono ngahi whakananivi. Ko e fatongia leva hoko atu, ko e fatongia ko ia o atu ia ke pot ngā ue tākanga e nau fohe. Pe akto atu aki ai kie fala te kumanima afia ke fuatanga. Pea mohono katoalu, mo mohono ngahi whakananivi, foako toa atu ia mai pot ngā aue tākanga e nau fohe. Toa ki ai kie, whala te kumanima, awhia ke fuatanga, katoalu mohono ngahi whakananivi. Tue ki ai, tāmai. Malo au pito, pa malo lahi ke whawha e, malo mo e tauhitama, ka i ngata pe o mou tauhitama, ka mou toi whai e whakakoloa o e ahako ni. Pe au tau ngo i pe o tau koloa ia. Ka pau tau koloa ia he vewe o mamani wanoa e koloa he vani. Tau whakaam kotoa pe te tau wau kotoa pe ki ai. Sies liri, neongo kai ke hena sies liri. Ko e ngata anga e, ko e ngalutuku e se mau ngā ue. Ko e osie ai ki kuku kuku. Ko e whata o kui kai ke toi ai haki takai ngā ai ko e ne osinga maari e ena. Ne ongo pe e ne si i. Ka moni pe lau, si pe o tolo whatai, ka koto ve e nai tui me he paki. Si pe ki la langa, pe si pe ki koka anga. Pe ne ongo pe fe hono mata, ko e papata pe ka na e lalanga. Pe kai ke tuku e ahoni ke alu. Tai i to'o mai, ai ki me au whai ake nofo. Ke whai ake ha seksekia. Ke whai ake ha fia. He tala e hai, ne tau iloi. Ai hala whono ngā, ai ne whonu pe awa. Pe au he, pe a vai me he, kai whawhetai. Nai waka pe e ki, pe au tau tuhuta whonua pe i aho koe ni. Koe ki foi keke he whakaosi. Kai ke tau loto ke ose fukatoa ngā tuwha keke kai i kai iau atu. Ne ongo peto e taha koe ka kua pau ke si pe ka e whe mori i. Kua pau ke iau atu. Ke ngāri katoanga ku tau wau kotoa pe ke foi keke aho o si he ahoni. Kore wha more atu ka pau nei ai ha whatongia ke whahu pe a moe family eiki o manase katoa. Mau honga ia, ponu moe moa. He whiri ne tonu a manase. Mau tai maria he ahoni. Me he aulo aki, au ai ke ahoni. O ku mau kei whaka ofa ia pe, ye whai whatongia,
ai alai sia, alai kolonga, whakatou wanga, whakatou katea, a manase katoa ki a te mautolu mo mau floto whare. Whakamalo atu, mau honga ia, pe a kore whamore more atu, ka pau whewhea whai whatongia, pe whewhe ki lo wewe go atu, ka whakafolau kotoa aki pe ia, kotoa ho mau loto, kotoa e mau ofa, ke whakahasino atu aki, ai honga ia moe ofa, pe a moe koloa ia. Malo. Tau pas-pasi ko e konga mahuinga ia taha e tau aho, ko lava atu ia. Ko e ki toenga ho mau whatongia, te unga pe mo ki mau tolu, mau toki tolo atu pe mo i tunga whine mātua o whakaosi. Ko e porokalama te tau hoko at ki ai, tai mai pea ki fo i whasi, tai mai e fo i whasi ke tau ngari katoanga nā o se ahoni, ko hono uhinga ka e mea mai e totaha koe me whamiri o manase ulumotua ke whai a lea whakawhisi oi aho. Kei whainga maali e pe ai mea tokoni mo te pile ilo, o ngofua pe ke tautou mea atu o toi o mai pe. Toi o mai pe ke whakaaonga angai mea tokon lelei mo fungani na e ao mai he ahoni ke whiunga mo ki mautolu. Malo. Pata pe mua ke o tō mafi. Pata puheni ki a ueiki. Te rea mata pūre. Pata puheni ki whaiwhikau pūre.
Ka mai ka kau sekretari na anau ai patungi a maui mo mama fa aon. Patapu ke fahu. Pe whakatapu ke ulu motua. Patapu ke ni e tong family. Bea watu e whakatapu ki e ngahi kau whai kau. Pe whoki e kai ngā awha katoa pe ko mō lama mai a honi ki tau kau whakata i e fia. E ngāwe mahu i ngāwe aho koe. Katu mua ke oangi ha whakatapu mawa. Mai tahine wa ana e katoa ngāwe aho ni. Kia Ches Lili ofa kinu sila katoa. Katu mua ke ata mua ke whai ha fia. Pea whai ha whakamaro. Ia o mau inga koe ni kutau kawai. I he whakawhita i ka mo e whakamaro ke eiki. I he ausia e Ches Lili ofa kinu sila katoa a hono tau o fulmataha. Koe o mātua koe ni a Ches Lili ko manase katoa pia mo ofa katoa. Ko te tamai ko manase pia ko manase ko e huri pe ia ko e kolotau ko hure. Neongo na mau alu ki hapai ka ko e huri eni o e kolotau ko hure. Ko ne whae ko ofa katoa pa me he whonu pa moe moa. Ho whoa. Ono hoa ofa ngā ia. Ana whanau i a Ches Lili ofa kinu sila katoa. Koe na uraki ofa ia. Pena ana whakau i ko haka e hingoa. E whakahingoa aki e na uraki ofa. Pea koe hingoa aina. O Ches Lili ofa kinu sila katoa. Ono ai whakatonga koe lire ko Ches Lili. O maari e lire koe ni o ke honoanga. O ki mahe ni whoki pa moe lire ni he koa koe tamato lire au. Nanga whoki uilo e au koe lire koe ni o whakahingo a kia Ches Lili. Toki hawa ni tangata i o tala mai ha mua whai rea. Pau tanga hawa hingo a i tahine. Ta mai ko Ches Lili. Ma tanga masi. Koe hau pe ko tala mai hingo a koe o koutoa e au he aho kotoa pe ai lire. Ka koe hingo e a tahine ko Ches Lili. Pe koe lire ko Ches. Pau maari e anga i lire. Ko e lire o e talango fua. Ko e lire o e loto tō. Ko e lire o e whakangongo. Ko e lire o e whaito o e sino. Pea ko e lire o e whaito o e loto. Pea ko e lire ni o ku tala noa kia ia Solomone. Ches Lili.
noa kia e poto ko Solomone. Rose he toafa. Lire he te rea. Ko lire. Tai tāua u ke whai hatoka. Kana ke ilo pe he wao hena. Ko lire ina to ilo pe he wao. Pea u whiri koi ko whanga. Takarunga ngā e lire. Ko lire. O tana ho fua. To e lire ho mahu api. O to he makamaka. O to he wheitu kia e vai. O to he wheitu o laa. O talango fua pea siesi. Ke mo ui. Pea matala. O kai ngata e te talango fua. Ka kohono lau koe whaito. Ka ke kalavea. Paki i mai lau o siesi. Tulu iaki ho lavea ka ke mo ui. Ma mea wau te whakau fuai. Pekai hata uloto, mama. Lavea holoto. Tai mea umatala mai a siesi. O alaha pea manong. Wheitu katoa pe utoa ia siesi o walaha. Hono ka ke ka hiki mai holoto whare. E hua tu hono nanamu hono alaha ki loki. Hone kāpui a loki. Ko hingo ia ne whakaamua o mātua ke ai aki hona ulaki o wha. Siesi liri. Ko e lire o e talango fua. Ko e lire o e whaito o. Sino pe to e whaito o loto. Toko ne whakaana wā ia. Pehange mai. Ke pehe mo ui a siesi liri. Pea ko pea siesi liri. Tuinga papai. Pena talange. Alo mua ki tonga. Alo ako teu ki ai. Tari le rei pe siesi liri. Alo a siesi liri. Anu peke ne kui, kia o whala, na nofo i ho foa. Si o ai he wha kuka. Si o ai he ngāwe ai kui, te hako i ai. Whai oos te neako teu, pia talāt mai sis, teu whoki atu, toi talāt, toi hoko atu pei kore se whine. Loto re rei pia sesi, ke hoko atu. Pako a siesi i kois whine, whai ai, e ne ako i hono ata mai sino pia moe lau maari. Ako ai e whakaapa. Ako ai hono tonga. E lava ai ako kois whine, pia talate o mātua whoki mai a. Whoki mai a siesi, toi hoko atu e ako university. Ko e haoni u tau i heni, ke whakamana atu hono tau o fulumataha. Tau o fulumataha ko e tau. Uhangeha mama ku kamo mai, ke whakamahino mai, ko ririu e mohui. Ririu e mohui, pia ririu mo sino. Ke whakalala ki mo. O koe ke ui, koe ki tamasi, pe koe ki tahine. Ka kui, koe talavou, ka moi whine mui. Ko matoko tua whiunga. Ko ne lawa pe o tu ia te ia. Whakaukau e te mo ui. Si o ke kahau. O koe ke i whakawhalala i he tamai ba moi whae. Koe tau o fulmata haia. Tabu inga e tau i heni. Whakawhita i e o toa. I he tau lerei kua whai maa siesi liri. I he ne talango fua. Ka mata pe pia mei e ako toka mua
o alwe noa o ke tau ono o fulmata. Ta koe honi. Sesi o kumau whai atu. E whamiri, e tamai, pamo e whae. E hongo whamiri. E he ulu motua, ka mat whahu. E mau whamaro ke te koe. Mahalo e talango fua. Mahalo e lototo, mahalo e ofa. Ke ho tamai pa moho o whae. Ke lawa ia e fu tau lo e ua fulu mata. Ke wate o toa ha mo ui maau. Pere a pe u whai e tohi palove a pe. Ko ea ua u. Ai maka puna. Ko e tata. Ko e kalaun. Ko e whanau. Ko langi ko e whanau. Ko e mo ui. Ai mātua. Ta winga pehe si e maurea pehe e ahon. Hange koe ngai tala monu. Whakamaro ki he tau i ko whai e o tua maau. Pea mo e ofa ko ke whai. Koe uhi koe whamiri. Ma whamaro atu. E tala mo fua he fu tau lo e ua fulu mata. Pea koe ni mau fia. E tala mo fua ko ke whai. Rei ngata ai koe ahoni, whao ke ki o ahoni. Koe ki ke hua tu he matapā o e tawataina. Koe hua he matapā e tawataina. Koe fia. Koe sio ke he kahau. Koe haho mea e whai e heo mo ui. E heo whanonga e whai. Ka koe whiri e o ke whai hea honi. Rea kia e toi palove a pē. Whakawhie fia. Ho o mo ui lolotonga. Ho kei whine mui. Ai mea uti o kia i holoto. Ai mea uti o kia i homata. Ka ke mana tu. E whakamau i koe e o toa. O whakatatau. Ke mea na ki whiri kia i holoto. Kuna ke maari e ono no. Oi, he wā, i kovi e te tangata pewhiwhine. Koe mōni ea. Koe taimi e. Koe hu mai ke tawa tai nā. Wā, whaingata. Koe taimi e u toa e mo ui. Oi, he wā, i kovi e te tangata pewhiwhine. Vai hala o fihi be whaingata ai. Kai mōni, ai whare mai ko whai i tangata malanga. Ses. Whalala ki he ikina ke kotoa holoto. Whakaongo kia te ia i o ngai hala. Whakapau te ke whai ia. Koe mōni te hanga whakatonu tonu o mo'ui. I ho whanonga ku whai. Matara monoa ses. I rea e whamiri o te whakamaro. Tala monoa tu ke halafo o te ke whanonga. O whakikau atu eiki. Te whanonga pa moe mo'ui who'ou te ke whanonga ai. O te whakamaro he ni. Whaifkau pure, ka umai, ka whaifkau. Ko
Ko ia koe ngā lahi mo mahuinga, ko whai a hona. I whakawhita i pa moe tāpua ko whai, kia siasiri a hona. Koe mōne mōne. Ai ngā ue ko whai e siasi he mo ui koe ni. Ka koe whakamālo o ia. Ei, kei omi peho o whamana. E kei whanonga i peho tae ngata. E kai ngata ai u whai whakamālo kia siasi ono katoa. E kai ngā o whakatoa pe ko mō mea mai ke tau kau whakata. I e fia. Mo e whakawhita koe hea koe kaunanga koe. Rea pe u hako. Ka me ilo kawa, whewhe kawa. Koe tari mai pēia, moto ai kawa. Whia kau inu, te nau whiu he inu. Koe tari, hono wa, umui e kawa. Mama he kau inu kawa, koe ke nau whiu he inu. Pau kore whakamore more atu. Ua mui e tari he ahoni. Manatu koe rere ne whai me hure, ke nai kai toi hataha i hure. Nai mate katoa. Mahu whangatu he lotu. Ke resi pēa e otua a kurahi te tau kai pa e toe. Tau kai pē ke resi o malanga ni hu. Rewa. Malo au pito tau paspasi mai ulmotua family. Malo au pito ai whaka koloa oi katoanga koe ni i he hoa koe ni. Koe porkalama te tau hoko atlewa ki ai. Koe porkalama ko ia koe fofua tau olunga o e aho o ku whahoko ia e he tahine PFTI e sesliri ofa ki o kalanu sila katoa. Pea ko kore at pe ka siesi lili ofa ki o kalani ke kataki o mea maia ko nohinga koe ki fo i fasi koe ni o ku teuteu ke tau olunga ia siesi na e whau ia e teine latu pane whakafasi pane toi hiwa i pe. Ko hingoa e ki foi whau, ko ki foi whau ko e ni whekau aki kotoa pe, pea moe hala whanonga, pea moe tala, pea moe uhinga, moe tūkunga o siesi, lili ofa ki o kalani katoa. Pea agui e ki foi hiwa, ko e kakala mo nia. Pea siesi, ko koe ko ki foi kakala mo nia, he loto whare o manase katoa. Ai ho uru te fua. Kak mau whakawhetai. Nei kai ke, nei toi ompe o ki toko wasisi ko o kusi. Pea tau koloa ia ko toa pe ai. Tau paspasi mai e tahine o e aho. Sesiliri o whaki o kalani katoa. Koe o whewhine lahi pe ia mo o whewhine pe taha o manase katoa mo o whakatoa. Koe teki, koe tola taha, te kore at mua. I tau mua ki e whahu, ke whafofonga o e whahu. Ki alunga katoa, ke katak mua mea mai mua to o atu e teki. Pea koe ki i tuanga o e tahine tau olunga, o ku tauhi kotoa pe ia, ma ai whahu o e aho. Pea ko kalo laine katoa kau kai ke heni ka kono whafofonga ko alunga katoa. Kau toi ayat pe ki foi fasi ke mahino. Koi ki foi whau ai ki tama ko teine latu. Na e ui o ku uia koi kakala mo nia na e whau pe fe kau aki mo siesi. Pea koi ki foi hiwa ko kore atu tupe mua. Koi ki koloa ia o kuang mai ki whewhine ke whai aka ane nofo. Pea tene luwa tu ia haaho ka ane ki whanau. Pea koe ki matai koloa ko ia tupe mua ke anga no whainga maari ke ne ki tau olunga e foi tā ulua ki. Ka tau ki whakaao ngā i mua ke hongo i pe siese o fia pea maari e nta lunga. Kai osko ia koe tok foi tā hono wā koe tā ia koe moau. Tau whai te riha hao hao o tu la whare whakapare koe hape hao loto. Ka kore atu pe mua te ine me kakalamonia. Ke nau ki tā i mai ai foi fasi ke tau si o mua ke fola haka e tahine ne awa teu i me koriskun sa lote
whai whatongia i he whakatonga pe a koe ni kua tāu whoki mai a ki Nusila ki e siasi pe a moe whamiri ki hoka te ngai whatongia. Malo. Fa i ka
malo si whakafo whakapito. Kore at ke toi ta I mai a pea o ku mau whakawhi at ke mo mai ke tau tau oluma. Malo. We
Whamalo ka teine la tu, malo mua e whau maali. Au ku ala ha pe mano manongi ka kalamoni ahe ahoni. Pe tau olunga pe ka ngai fasi mo ngai whau. Kau kai ke tatau mo ha te tau olunga ke hato ki fo i fasi. Na e whau pe maata. Monu ia siesi whawhetai mua ai whainga maali. O ku ke au sia ai koloa ko ia. Pe tau honga ia ai. I fwe ta alunga tahine. O kia ia ngo toke tā e ua na tau tui lalo. Toke tā pau uvale, alavina pau uvale. Pea mo toke tā chin te isina. I fwai pe whātau pasa siesi. Pea mo tangata eik whai whekau. Me he whonu mo e moa pas mai ka siesi. Ma loa au pito. Lava e tau olunga. Ko e polkalama o hoko atu ko ngai whakameite. Ko lava ai hoa mau mea toko ni, ko mautol ko toa pe, o ki ai ha mo whakameite mo a mo fia, i hoa ko e ni pia kataki pe o whakahoko mai pe, te tau whai aki pe ai mau. Ka ko e mo menit ko e ni, ko ange pe mu aia, ki he toko taha, me familia o wha, ke ne whai haki lea, pe au lea pe whanu mo moa ko e mita no mita ngofua. Pea ko whaiwhekau o whapau vale ke ne kātaki o whahoko ai lea me whahai a o wha. Kai teu mai mua ngahi tau o lunga ke tau hoko pe he ku api pe a taimi. Pea ku lahi ai ngahi whatongia o ku toe ki aho koe ni. Malo. Ore pe ke u whamalumalu atu he talawhatapu ka kato ne ka mata ki tau ngau i he e piafu koe. Ai ata pe mua ke ki motua koe ke whai atu kai rea o whawhongai atu whamiri koe ia o wha. O whampe ke whahoko atu au kuhingoa pe o hoku kuhinga ki mua ke utoki hoko atu Ko hingoa pe nas whahaka te nsi, ko hingoa ko ofa ki one tare pau ware. Ko whatau hingoa whataha pe pia mo e whae koe a siesi e ki he toko taha. Aia mau wanga pe ono iaki a ofa ko ofa si. Nau talange ki ai ko aue nau laki ofa pe toki ofa whikaua ia. Pea ko hio ku whewhine a ofa ka ko tangata au. Pea no hinga ia ku mau henda he a koeni e koe kau ki mautolu he laine koe o holoanga koe ia o siesi. Pea o kai e fiala ko hi koe kau whataha mai ki hono maalari pa mono kātoa ngai fia. Pea mo e tuku whakawhetai ki o tua mafi. A e ne whaitotonu, pa mo ne anga tonu, pa mo ne tauhilelei. Le whaha i e lahi e ne alo o wha e mo ui a siesi ai au tau i heni ai he ao ko e niu. O kui kai ki a hatu unga rea ia ke urea ai. A ko hui pe ko kutu unga whakalau maarie i e funga waka o ko i ai. Pea ku saia pe au ke urea pe o rea he wholofola ai o tua. E kui kai ke ngata pe ai pea ko toi fia i he mea nai rea aki e siesi apani. Manase mo ofa foki moa pe mo fuki kai tupu pe fuki o i tani ti ke unofo au pe mo ia pe o tu ia ko me a mau inga ta pe ia ku to si e ko matai koloa pe ia he kai to popo pe kai ke to au ha o ia na ne to pe a ko di o ko e pupunga lea o ngawa ke tangata fausa me te same uruaki. Pea koe ki vesi pe e tolu, me vesu laki a veso no tolu, koe ngai pupunga rea, o kune hanga o mai ke ku whakakau e hoko pe koe whakaloto lahi ki a siesi a koeni. Aia ku pe tangata whau same, o monu ia ai tangata o ku ikai, ewe ewa i e whakakau o anga kovi. Pe tuu i e hala o i kauanga hala, pe nofo he nofo a o e manuki. Kako ene fia o pi he fono a Sihova. Pea koe fono a Sihova o whalarau roto ai e aho pea moe po. Pea hatatau ia pea moe akau ko tō ke ve vai tawhe.
Aia kua mi hono fuai hono whahai taung. Pea ko hono lau pe i kai mai. Te ko ia kotoa pe o kune whai e monu ia ia. Monu ia hatangata oku i kai. Oku i kai ewe ewa, oku i kai ke tuu, oku i kai ke nofo. I he mea lalahi e tolu ko ia. Ko ia ngakovi, pea mo ia ngahala, pea mo i manuki. Ka koe hae mea o kune talamai, o kune talamai, he veso no wa. Ko ene fie fia, o kui he fono a si o wa. Ko ene aho na ngaho e si hova ke tau fie fia, pea mo neke nekai. O tau whai katoanga, mo whaka fie fia, pea tuku mo e whakawhetai, pea mo e whakamalo ke o tua i olunga. Koe ne tauhi ofa ku whai ke mo ui, ai kaunanga koe ni, talu pia mi hono whanau i. Kono hinga ia tau whatahe aha koe ni, ke tau kau whatahe pue pia mo fie fia. Pia hiki e mawawa, he ku tau pe ia pia mo o tua, fungani maolunga, ke ne mau ai fie fia pia mo whakawhetai. O hange, koe koloa whalau marie, nā tau whanongo ki ai, e ao koe ni. Koe ne fie fia au ki he whono a si o wā, pia koe whono a si o wā, au ne whalau lau loto ai e ape. Siesi, o lahe mea e au whalau lau loto ai e whahinga e tangata. O na whalau lau loto he paanga. O na uhinga e koe ke nau lava ma mohe. O na whalau lau loto, o na ungahi api, o na uhinga e whaluelue ai ni iha e loto halang. Koe ke lava o tae api. Pea hiku o more. Ka koe whotu ene tangata whausa me he aho koe ni. Whalau lau loto he whono a si hova. He koe whono a si hova, koe ia ki ai ho tau amanaki le rei am. Pea koe whaloto lahi ia ke tahine pef te ia a koe ni. He koe wheitu pe ia te tau malu ai koe whono a si hova. O hange koe ia na ke to'o e ki mahu inga taha e aho koe ni. Pea koe ki ia, ke whalau lau loto ki ai, he aho pea moe. Pea whakata tau lewa he tangata whau sā me. Ai tangata pea moe whiwhino fie fia he whono a si o wā. O ta tau ia moe a kau o tōha ve e vai. O ku fua he whahai tau. Koe aho koe ni, te upe he koe whahai tau. Koe whahai tau, hoko ai hono tau wataha. Pea koe whahai tau ke tau fie fia. Pea kai ke ngata pe he tau fie fia, au tau kau whakataha, he whakamooni o e aho koe ni. Koe fua ia, ko ne ausia, o hange koe talanoa ko tau whanongoa. Me he de keisi, ko wholau atu ki tonga, whai kamata me ai hono. Ako ne ki nā, mono tofa hono hala whanonga, o au osi e ne ako, pia ne whoki mai. O tau sio ke fua ko ia, o hange ha kau ko tōha ve vai, e fua ia no whai tau, o hono lau hei kai mai. Koe tāpua ki ai otu a siesi kia te koe he aho koe ni, hei kai toi mai ia, o ka pau te ke nofo mau he whoro, e si oka. Pia pehe ni rewa no tāpua ki, koe mea katoa pe teke whai, e monu ia ia. Ka ke whai e ako, e monu ia. Ka ke whai e lotu, te ke monu ia. Ka ke tala ngofu ke tamai pia moe whae lo lo aho ngai aho. Koe hape mea te ke whai, te ke monu ia ai. Koe ki rea pe ia ku whai he aho koe ni, pa whonga ia te whamiri. Whatawange pia moe otua, ke te whai tāpe kina, o ne kei tau whetuku pia mei langi, a hono ngai tāpua ki, ke whakamonu ia aki koe, tua o whatu. Māloa. Malo au pita wha malo ke tangata ik whai whekau, malo no whahoko ai whatongia ko ia. Te tau hoko hoko ato ai ripe e tau ngahi tau olunga, ko e tau olunga au hoko, ko e tau olunga ia ai tahine whahu o e aho, e ospe ko ia e ho oange whainga mali e hoko, ki e pot ngau e talavou, pea mo e siasi o tuinga papai, pea hoko mai ai tau olunga ai whamiri whae a manase katoa. Ko e whainga mali e koe ni o ko atu le vaia ma e whahu ke whahoko ai e nau tau olunga malo.
Ako, kore peke whanga e whakatapu. Ka tāke ki whakahoko atu e ki tā lunga e hou ako e. Taine sies. Mau whiawhia pe mo whawhetai he ahu whakakolo ani. He maulawa mai i pe mei tonga. Ki tau kau whakataha. I he lotu whakatai o i aho whakakolo ani. Pau i kai ke ai ha mau mea e ma. Whaamu ho mau loto. Pea kakapa. Ke mau ha mea. Ke whakahoko aki. Ke whakahaai atu aki a e whiawhia o toka i ho mau loto. I he aho whakakolo ani. I tāhine pe. Ko senti tu i tā une mea mai he ahoni. Ke whai mea ha whakame ite. Whakalangi ma au he ahoni. Ke mau kau whakataha. I he whakawhiawhia ho aho. Ka koi ai. Lava mai pea senti ke whawhawhangai mai a kalalahe. I he whiawhia. O toka i ho mauloto pa mo whawhetai. Ke tau kau whataha i ahoni. Senti e ni ko te lava mai ki loto. O ke tālunga tene whahoko. Ko whiawhia pe. Pa mo whakame ite ati ka te koe. Tahine e sesli. I he ahoni. Maloa bitu. Pa mo le mole pe. Ko ki tuanga o senti he ahoni. Hili pe, ni ki tau olua. Pe tau he atu. Mai whai whikau pule. Whai atokoni, whalau maalia, pa mai tau he whalau maalia o sestini. Maloa pito. Ka
whamalo at ke taine whau pe moe family eiki kotoa pe o Sesilili ofa ki Nuusila Katoa malo e whakalangi o kounga au pito. Ko e tuanga o fuakia mai tangata iki whaiwhekau pule ka taki ke tauhi atuia pe tauhi atuia ke malu. Ko e tawalunga o hoko ka tak wha more o kia e ki liliu o kuange whainga maria ko iama e family tamai a manase katoa ke nau whakahoko atu ai haki i tau olunga. Tā mai pe haki i whasi. Sini mai kono maloma te whai ki ai Katoa. Maua te ai mai kai tasi o ki ana whanonga. Ange alangi te whitonga maramare a piko hoa. Kore ke u whangai whātapu ko kamata ke katoa ngai whiawhin. Pea ko kore whamure more atu ki he ngahi tōnga katoa pē whamuri. Ka tuwe mua ke mau whawhai atu e ta whaitamai a manas katoa. Ko ilo pē ku ka katoa katoa pē heni ngahi tōnga. Ka ko kore whamure more atu ko e hui ko ku tōnga ko e sisi iau. Pea ko e mau tū ko e whiwhine lahi ko lata i loloma. Pea ko e whiwhine ia mau hao ai mau toru. Pea ko tangata ko e sawhi ko hao ai a manase. Pea ko lai taha lata i loloma. Pea ko e whiwhine o ko mau kau whatasi esi e katoanga e whiawhi ko ni e whiawhia ko hui ko hao sia e tau ataha. O ku hoge pea mau masiva i he koloa. Kau ku mau whia kaunga, kau whataha e whiawhia he aho ko ni. Ke tuku pea koloria mo e whawhetai. Ke tamai he wani ko hui ko e tau ausia mo e tau kaunga kau whataha. I he whiawhi ko en. E tuku pea mua ke toi ki whamanatu e tuku hingoa ko Paula tui kolonga hau whaos. O ku maua ke au he kakai ko Paula Folo ko tamasi au asane Folo. Ko i ai. Ko e toko taha una mana ke whungai e mau tālunga ko ne risa mahe. Ko e mokopuna ia Aloisa. Pea kātaki e DJ o tā i mai e awhawai a. Ko e mau whastālunga ia. Malo. Sis, kataki ala to ohifo e pare malo. Malo e whakahiki i tāma e tau whasi.
whafo whapita e wholahaka ma loe whakameite. Ko e tawalunga o hoko o watu ia ke family whae a manase katoa. Ko le peke u hufanga ate he ngahi whakatapu ko tō peku whai atu me he wheitu uni. Ka e whakahoko ate ki tā lunga koe ni. E takata iki whai whekau pure. Wai ngā tō whawhine o ofo ali waki. O ku maari ia ke he ongo tangata e ua tau te hina. Ka koe whae tangata ai whahu koe nā. Ko toko taha taha ko tō olangi. Maari a tō olangi pia mohunga lopea. Maari a siesi mo o kusi. Hana ua mo ko puna koe ahoni. Koe ki historia o koutua he ahoni tangata eiki. Whai whekau pure. Ko ongo tangatani. Na e tauhi he tangata e taha. Ai tamai a ofo mo takpo mo tō olangi o au hena mate. Tauhi e o kusi mo siesi. Ai tufe fine o e tamai a takpo mo ofo mo tō olangi o si au hena mate. Pako kutu koe ahoni. Whanu hoku lo tō he whakawhitai. Mo e whakamalo. Alunga mo nui hala pure anga. Whakawhitai e mau whae tangata ofa whakakalaisi. Kena tokoni he tamai, lutu mai langi. Hono tau he tufe fine moe tamai o au hena. Whanonga tu ke mama hoko mai. Koe tuunga ea whakahohaa he ahoni. Koe manatu ke CCSI mo o kusi he tauhi. Manatu ke tangata ko hungalo pea. Ako lahi e mau mo ui. He whetauhi aki. Ai ongo fisi ngā weni. Pea moe kau whahu e ahoni. Na mau awe pe mo mau tolu o kau e fisi ngā we. Lele peki pahu he hapai e tau keke. Toi lele lalo mai ki piri he tauhi. He ongo vai vai koe ni. Koe ki whewhine tau lunga he ahoni. Kaka he alka alunga. Kaka mea koe. Ko hono hingoa. Ko ana se ini takpo. O kuia ki se whae. Hoko ia ka takpo. He ilo po hoko au ka hai whai whikau. Ka kou whakawhetai pe kou kei mānawa he ahoni. Ko e tek o takpo alunga. Alka alunga. Siana e loto maari e. Whai aki a hao tala noa lau kau me kau heu lupe koi nusilani. Kai tā i mai mau whasi lunga ma lo si ofa lai ka koe. Whiawhia si o ka whekita mo kalo mo whanau. Ke anita mo whangatoko wā. Ko manatu. Ke tauhi ka lesieri. Mere whinau. Pea mo kalo lai ne. Tā mai whasi. He ko mau mai mei wawau na me ai lolo. Ko ia pe. Ko ke hau heni ka whamilo siesi. Hau ki loto ke tau tālunga. Takpo. Hau ki loto. Me te supa ngau ngau e. Suke ki tahina nu hongo mau whae. Laka ki loto, hiwa a whao whaia, pe koi sihi ka he ma. Ko ia pe malo. Con
family fae a manase katoa malo mua ai ofa pe moe manatu pe malo ai farahiki kitama o ku koloa ia ki fene motua koe ni ko siesi ofa ki no usi la katoa i falang lang o mo fai i a koe ni ko e tawalunga ko o ko atu ia ki he pot ngawe talavo kai uma a ai siasi tuinga papai pe atok hoko atu ai malo Watulo wat i he daine PFT kai ata whanga maari e koini ki pakau katoa ia ki tau olunga ai potu ngāwe ak whakaistene ai ako e potu ngāwe pe ia nā ki ai wakataha pia mo e siasi o tuinga papai ak maulere mai daine PFT pia mo ere a maari e mau whanong no kia he ahoni Taku maura koe koloa. Ngana pe huni mo hei lala. Papeda koloa e aho. Ngana pe huni pia mo hei lala. Taine PFT. Kai gaha mea ya lele mai pia mo e whangatoko wā mo e whangatunga ane. Ke mea hake pe ki he tūnga kuiai ya ho potu ngā we. Na mau katoa pe hen. Ka kuai hoki tunga ne ta. Teu ne katoa mai hui ka au. Na o te hui mai a tokoni. Ka kulere atu ki ai e whae. Pe moe vāu e potu ngā we. Ke whakakakato. Ke te tauto i heni pe i hui ke kaha u. Ako yoko kore pe mua taine PFT. E ke mea hake pe. Ki he tokoni taki. O kuia ki kuku ai potu ngā we. Koe ki sila koe pānga taha. Pea moe tohi taku. Pea moe hini. Ke tokoni pe. Ki o hara whono ngā. Ngana pe. Huni pea moe heilara tahine. Koe heilara honi ko koe ia. Koe huni ko sisu kalaisi. Koe ho kahoa taurewa. I o whono ngā. Tā mai tā mea, ke whai e mau whiawhia maro.
mana tonu, whamalo atu ki he pot ngawe talavou, kautaki, ka umaa, ai siasi, malo mua ai whakahoko whatongia poto, pea o honga au pito ki a tek mautolu, ai whai whatongia, pea moe tokon kotoa pe, moe ofa, o whai ma asias lili, i e taim kotoa pe. Koe talunga au hoko, o kuatu ia ke family amanase, malo. Whatulo watu, mawhiu ke lotu, mo ka wafusi. O mi moa e whainga maali e ma moa lalahi, ke uhawa ke he. Tulo watu, mo ni pele a ai uru motua, ko e huri huri, mo e whanau, mo e whanga mo puna, a mo se manoa o tu i whakano, me he kolo tau ko hule. O ko ukole whakamole mole atu, mo se manoa. O kuke mo oni, ka e whewhe ai taulanga ko manu mataongo. O ko lau kawai, katoa na e mahino, mei haapai, ka e whewhe a taunga. Hei kai ngalo pe hei kai tu usi ha taha, tongo leleka mo hihifo, mo manatu, ko taunga o kufonu ya mo tolu. Pea ko e family na e whetaptapu i he taimi o a kawola na e minista polisi. Ha mali ki hifo mo pangai. Ke wha mahino e tunga whale. O kou i he ni siesi. Ke owa na ngalo ai ki te pui maka. Ai wafu ko manu mataongo. Isa, manase ko whakato mau koe. He tamai mo whae. Pea o kui kai koe ku lele mai a aku. He kupu, he ko whae me he kau kupu. Loto sailoa me loto ne iafu wawao. Pea o kui kai koe ku lele mai a aku ia, he haapai mo e taunga. E kai manase, ko te whakatontonu atu, ko e taunga o ko lele mai ai. O ki ai ai whasi a ko whaitelia ke utaolunga ki ai. Hala manga o no. Hou whangalupe. Utulongo a. Whahe whafo. Loi hele moi ngai feitu ke ke. Isa na ku lau taanga. Ka ko pole i he otu motu lalo. Manase o wana ngalo otu motu lalo. Hihifo tongo leleka pangai hapai ne yafu wa mo fefua. Ko ki koini ko he ulu e kuki tama manatu ko masiva ango au. Ka ko tu he ahoni ke whakamanatu. Na ata tupu hake pe mo koe mo taili i pili. Lauto hi pule anga ingele ia. Lauto ingele ia. Lue koe ki a koe tonga hai ka walo ki kunsalote. Toki alu pe ki hake ko fulahi. Pehei kai ngalo ia. Na e ofa ho mo kui. Kulivani skupu mo kau kupu. Ia whatulolo mo mau tolu katoa koe ni. Pehei kai ngalo ia. Koe ki koe ni siesi. O ko kole whamole atu. Fine motua masiva mo ta iloa. Lava ke siesi. E ko ofa ki o kui hei kai ngalo. Atu pe. Na lava ia foi maa. DJ. Kole at pe fasi o tau ngā. O ino ke fot fale tau. Wisa he koe nai te. Ke si whai atu ake a mau tālunga malo api.
kito whamalo lahi atu ki kainga o manase, malo mua ai ofa pe mo e whakalangi i he aho koe ni. Koe tukore pe mua ke hokat pe mua ki tawalunga koe ni, me he kainga kotoa pe, me he whonu moe moa, pe mo e otukine kina, o kuna wiheni ke whae ki tau o lunga me family o ofasi. Family whae a CS Katoa. Ko e tahine tau o lunga ko toke tā alawini pa upale pe ko e mui folau mai ai tunga mātua mo tunga whine mātua. Mo ne lau ko o se kakaina e whawhalala ai ko e toe pe ko e niku ko e whangaki kuka i ki pe. Pe o mau whawhetai he ahoni. He ko mo ne lau ko e whaiva e kuka o ana uha. Ka nau osi mai. Ka koe ahoni o koe whoke uha ia. Koe ke mau osi mai he ahoni. O ki hau pe konga, ki asi mai. Ka e tua te konga o tāri. Pe a ko ia ai manase. Ka iaha me ai e mo ua, ka kapa e loto, o ku mau fia, he mau sio ki e whaiwhaiva aho family e aho ni, pe a ilonga pe ai whaiwhatongia poto si o mau ki toko ua. Ko e ku whili e tahine na e tonu, whili ki wawa utu kalongalu pe mos, bon loto ne iafu. Toi hau koe ki hapai, ko pangai pe. Toi hau ki tonga lahi ngere ia. Souke, mo ne lea koe me whakahua, a manase na e mahino. Oku mahino, malo mu atoko ua ai Filipoto Filitonu. Mo ne lau matamea tau feiva e whonu moi moa o tukine kina, moi vai ko niu tō ua, moi kai ngā hono kotoa, i ngai whaiwhatongia lelei, mo whaka ofa o e aho koe ni. Tuk pe mua, taha ki mua ka taki toke tā alawin pau vare. Ki tunga mātua koe ni hange koe kulau toi pe a whanau. I heni pe a tangata ek whaiwhekau, pe a moe toe ngai family, a siesi, si i pe kai haa. Ko e osinga maali e nai ki tunga mātua ka si ha mea he ahoni. Whalahi aki ai tangata eki ulmotu a pe a moe whaiwhekau, moe toe ngā koe nai family. Ofa pe ke lava ka kato ai whatongia kotoa pe tāmai tau whasi malo. Tulou, whaniwano, toka i mananga, o i kilu anu. Toa whita, roa o i hilo, o me ia me i olunga. I hohoa ati korolohi, o i pai ko lomoloma. Kari ko mamai tangi, o e nau hini tue o pasi pia. Kai mari loto ai lomo anga, te me ai tupe, mo e utulongo a. Seuge, wonga tu pe teki whai mai sia ko vea mo haawaka o tua. Iyo, ala mina fie ilo mau vare, o e matawai merie, o fine ala fia. Tau hoku lagi, e ahoku o te iari, iwe misiku o la rai, e ki e whakawhetai, e tau hoku lagi, e ahoku o te iari, iwe misiku o la rai, e ki e whakawhetai. Kokoela ai e langi te whito ngata kina e mamai
Malo au pito, malo tokata alavini pauvale, fameite, famalo atu ki e famili mo e kainga kotoa pe o ofa ne mo to. Mea mai ahon ke tau kau ngā kau. Ko e talunga o koko? Tulo atu. Tapu mo e vunivalu o loto tatau. O ko ona he vani mamani mo koe mo au. Pia kore ke ngawe aki ai ngai whakatapu o osi hono mo aki atu kai ata ke whakahoko ata ki taonunga koe ni. Kore whamole more at pe he ko mahulolo ai aho. Kai tuku pe ke hau atu ai ki tau olunga ai whamili Katoa. O ia ko koe pe ko hau he whamili Katoa pe o kuke fie hau ki he whamili Katoa ko tau taimi e. DJ dai mai fasiko le aki a se siliri ke kataki o huye teki teki e ki fefine tau olunga malo. Malo tama tau fasi.
pito whamalo lahi at ke family malo mua ai ofa pe mo toka i mo whakahiki ki tama. Ki mua pa tau wangi whangamali ko ni kia heila pe a koe ospe ko ia pe at lewa whangamali ki lea no pe a family o manase ospe ko ia pe a hoko atu. O atu ai pe tai nimi. Ko mauloloa ka anga ki whangamali e family o manase malo. Tapu ki he awhia o tua mawhi o tau lotolotonga. Koe o tua ia ule whakahoko e tau whanonga mei taimi ki i tāni ti. Tapu ki he tapu hou eiki. E tapu atu ki he saratai ki whakau pure e wahe whanua. Kau maa e kau ngā ui kotoa. Ai siasi i he hon. Nē kai ki ukau wau he polo kalama. Ka ko hiko upaho i ngā ia i he tau wataha. Uhoko he ahoni e tahini ko siasi. Ko tango tu peho kuno fuanga. Pe au sio ki he polo kalama ko asia hingoa e ua. Ko hingoa ko e siesi. Mo hingoa ko e ofa ki nu sila. Tahina seini. Whae manatu ki whae toka. Ko e ongo, ko e whae ni po mo i kui. La maunga nofo mai ki ai, whaameri ki halapiri. Ia mo hala kau sela. Mo sia ini. Bako no uhinga ia e kumahu inga ia. I he hefia fini. I ukawat pe mua i he maalari o e hokoini o siesi. Kake te lawe lahi ko mau whaamiri o si whamaa po po e tupou. Koe kutu au koe ku whakalato lahi ke he ko hoko ate whanonga ai tahine koe ko siesi. Langu nofo whanonga ane nai siesi i he ngai pōpoaki nei o mai koe mei tonga. Pena ku whakatoa ngā ia e ai rea ai whine eiki mahalo ko whangakui. Koe whoi rea nai pehe oua te ke whai te riha. Oua te ke whai te riha. Pea kou tui, ko au ko ta ua taha, he nai i kai iai ha mea ia te koe, koe mo ui whai te riha. Pea ko whawhetai lahi ke eiki, i he ahoni ko hui koe whekau mahu inga. Ko whakanofo aki ho mo ui he toenga hao whanonga koe. Ia palo vea pe wahe taha whaa, ves wafitu pe he mai, koe abasia ki a siho wā, koe whauteni ia o mo ui. Te ke hāwai, me ngahi tau here, ai mate. Pea koe pōpua ki pe ia, whawhonga i atu. Ai ongo hingoa koe ni e ua, o ku asi, i he polo kalama, koe siesi, pea moe ofa ki Lusila. Ko whawhanonga mai ki he MC une whangao e aki, ai ofa ki Okalani. I kai. Koe ofa ki Lusila. Pea koe ia kou whiawhia lahi atu, whamalo atu ki MC mai hoku whainga maari. Koe kutu pea o whangaloto lahi ki ho mo ui siesi. Ospenia pa tau mātuku. Kou toi whatokanga pika te koe ho whanonga. Ka iai ha mea, tene whakahao whi koe pia me ngahi ha o e whanonga a ngā mo ui apasia. Mo ui apasia. Owa nake mo ui whai te riha. Koe tau tupu he tai nimi i o tau whanuani, o tau whanua, tau tupu mo ui whai te riha. Pea ngunau tō ke ngahi whaingata ke he kehe o e whanonga a ngā. Ko i kai ke iai ang foi kres mahu inga koi au tala he toi tapu e ahoni. Oua na ke mo ui whai te riha. Ka ke mo ui apasia. Kawangi o toa mawhi ke ni whai tapu e kina hau ki mo ui. Tāngo fua. Tāngo fua ka mammo tete. Ko i ki kona e atu ka koe. Ko ke ni lama ia whakaawa ha mea ka koe ho whanonga. Nā moho tau atai nā ka ke ni lama e ia. E ki ko ia. Koe ki whikaua. Koe ki ia koutui. Koe roto ia e whaiwhikau pūre, o wahe whanua kau mai kau whaiwhikau kuno kotoa. Koe ki mahu inga. Tene whakaawa ai matapā mei taimi te ke hua ki i tāniti. Tene whakairohala, tene whakahinohino koe, tene whakamama koe, he anga hau whanonga lewerewa e malanga kau tatau atu.
Malo pita tau paspasi mai, malo elea malie me familia manase, te tau hoko ato ai pe ke tau alunga o hoko. Ko le whamore more at ke family eiki o siesi lili ofa ki Usila. Katoa. Tulou. Kau kore ke hufanga pe he ngai whatapo si au whaki pa me muani. Kai ata mo e ki whine motua koe ni, ke whakahoko atu haki I fia he fia koe. Fia me he maango, me ho maango ki moko puna, na nau tuk whataha ke pe mo siesi. Ko Tara, pia mo ke piela. Tara pe ke lava mai a tala he siesi, a tala he ahoni, ka kompe na popo aki ofa ki a te koe. Pe ke na maa na uha mea ke whai atu aki ha popo aki, ki a te koe ma tala monu siesi. Pe ki tola pe taha, ko mea kau ki kapaini. Pia ko omi mai popo aki ofa pe a mea sione, o pe ke ne lava mai o kune alo o whai ne ako, ka kune ofa lahi mai ka te koe siesi. Ko ia pe malo au pito. Tā mai whasi. Malo au pito, whamalo lahi atu, malo mua e kau ngā umataha mo ki mautolu I aha koe ni o kohonga au pito. Ko e whainga malia o koko ko atu ia ki he whae huki mo e whanga whae tangata siesi ke nau whae pe mua haki I whame ite ma ko e siesi he aha koe ni. Malo. Leve mua e whamarmalo atu e tā kato e pono pe molotu e tā moko I whainga maari koe ni e hoko te ki whatungi atu a koe taini se slili ku maurere mai a oni mai fia moni ma haka e lango tau e mau moui koe whakakoloa sio a ko whai mau moui o ke au siai ai tau lahi koe ni ko tala mai e ki popo ki tala monu ai hoa mo whanau mei
ka seria ke kina lava mai aku na ofa lai mai ka te koe e aho mawingan i whaitarunga koe ni ko whaitarunga e a whaitanga tasias lili ma ofa lai te koe ma aloha talango fua ki o tamai e mo whai ka kia mea mau siesi mau ki tola beta o beta in dalu o te tahi neu kei kai ai ga mau mai me niu to ua ma Jesse, venga mea mau. I tola beta. Atu ia ke whamamalo ia la whanonga. E wai malanga tawat. Malo au pito. Ta iba tau fasi. Hawhai ngā fasi pe ku tonu pe kau tamai koe niki ai. Whamalo lahi atu ki he whaihuki si kau waha mai he o whame Australia ka mai whangatoko ua he ni malo mua ai ofa pia mo e whakalangi he ahoni ki a siesi. Hongo i a siesi o kulangi ia ahoni i ai pe ne whangawhae tangata ke na o mai o whai haki i whakame i te whawhiawhia. Ko e whaosi lewa o e whiawhini. Ko tawalunga koe ni, ko tawalunga ia ai whanau pa mo whangamokopuna o siosifa pa uvale pe a mo meleane lolohea pa uvale. Ko siosifa ko e tuonga ane ia o e fine ei ki ohi a ofa manase katoa. Pea o i heni kua mamao atu ai tangata eiki a siosifa pa uvale ka o ku keimo ui ai hoa pea o ku heni ai whanau pea moe whanga makapuna ke whai pe hawhi e fia. Moa kau ngā whaka tuku ha koloria ke o tua ko i ngā koe ofalahi kua ne whai ha usi ai esi hono tau o furu mātaha. Tai mai mua ki whasi, he koe o mai ia me niua. Ala manga ono he ko awe, ko si e te hauha uno ape, o tariko au ki a te koe, o tariko au ki a te koe.
whatongia na ton ke ave pe ia ke tau moho moho. Ka taki ko e whanau ko e ni ko e whanau mo e whangamoho puna o e whae tangata o whasi. Na ton pe ke nau tawalunga pe ke nau tolu me tau moho moho kai whawheta e ko nusila e ni o keita kai ke nau to i he tofnanga ka nau lele mai pe o kau i he puehe a honi. Ko ki tahine tawalunga ko melea ne te isina ko e seslili kai ke aha mea mau. Ka tak mua mea mai pe o te to'o atu e ki te ki. Na ao ngā tupe whakakato aki e ngai whatongia o e ahoni. Ka pau e sii, ko toke tāte sina, Lorraine, toe ngā whanau, toki o mai ki nā tō whakatau ke whakakato aki o whatongia. Ma lo tā mai whasi. Sesi ka taki ko te ki u te ke o si ki whini motu a koe. Malo, koe ki lo wewe koe ni o whasii o atpe ka te koe mo whalahi, whakato ake ngai whatongia ko toa pe tua whatu. Whamalolahi atu ko lava e tau olunga whakaosi o e whiawhi ko e ni. Ko tui pe ko mau maalie. Ko reat pe ka siesi. Ko taimien ke whae a e lea whakamalo. Ko ni ot pe ko ia whoki atu ai pe ia ki tamua pe ko tau osi ia. I he whiawhini, malo. Malo pito mawhainga Marie. Ko tu mo tu ko hawhawheta ke tamahe wani. Yo no o mi ki tau tolu ki tau kau whata. He ki me ma a o kusi o whapena mo ma kona
Ko whamalot ka te ki mo tolu kotoa ho mo tuk taimi ke mo kau mau he whiawhkani. Ko I kai harea e unga ke whamaloa ke whamiri eiki. Pege tu whiwhine tamai. Ho mo tuk ho mo ngahi mo ua ka mo kau whata. Mo hoki whamiri. Ko whamaloa tuen ke whanga ka ngā mea lelei ka tāpe siasi. Whamaloa to mo toko ni mai ke wonga mātua ke lava lelei. E ngahi whatongia e whiawhini. Pero whamaloa ke te ki mo tolu kotoa. Ko whamaloa tuen ke wonga mātua. Frisco katoa pa mo ofa katoa. Ho mo tauhia me whanawhana mea lelei mai kia te au. O tauhia ke tau e taha o mo ui. Pa te hoko hoko a tai pē hono tauhi. Ka mau wha nofo koe api o hore wonga mātua au ke whai mo mawahe mei api. Ka koku pehe atu ka nawa ore wa pē. He teke taim ki o mawahe mo ta whaaki. Nā whai ko alo atu pa turi mai au he api. Iyo. Ka te ongo ia. I hoku loto hongerea ke whai ha whakamalo. I kai toton ke mouhela ia te au. He kohai au. Ka ki whine motua masiva pe au. Ka koe loto hoku tamai. Koe mea pea nau lawa whai atu he whiawhini. Pa ko mauha ofa lahi atu ka moutolu mo e loto. Ka ofa ke moufoki mo e eki. Ka unofo mo e eki. Maloa o pito. Malo au pito se stau toi pasi mai a se siliri ofa ki nu sila katoa. Malo. Pavitai ve tau wa umai ki ngarutu ko e programa ko ia o e ahoni. Pia koe tau tara monu ai peia. Pia siesi riri ofa ki nu sila katoa. Kene mau ka kato. Ai ngā tā puaki koe au kua. Koe ahoni, nei o ngō tangata ko Ilaisia mo Ilaisa. Pea koe whihui, ko hame te uwhai ma au. Pea koe kore koe a Ilaisa, Ilaisia tuku mai pe ke winasi i he tā puaki loa. Pea koe tarangi e he kai meri e koe ni i he roto ai laisia sio wha mamau mai pe kia te au. O te ki toi pete, o te ki toi Afriki a tawhaku. Pena e whai pe ai mo sio a koe ai tangatani ai laisa, ane tō maana ai tāpua koe ia. I he sabate ko hiri na e whai loto ai a sies. Kai koe ne tok whai loto ia. Ka koe tahaya e poto e kau me mipa active au kito i e poto ngā tāwou ai siasi. Pea hange pe koe ne whakahua tōlahi au pito kau whine mui toku koia o siasi. Hange pe koe tō tāhun tānak paanga. Pea moe kau tau korunga ne nai. Nau whaamu pe peange mai kutuange ai nau nofo i apio ka nau tau ataina. Au whamanatu at pe siasi koe tau ataina koe niu toko ua o whie mau ke whai toko ua. Pea o te mō mana wahe. Au kia mea taha ko whie mau a hoa tara mai. E ko hui ko e korisko tupo uia mo i tonga ko toko rahi ai kau whie mau. Pea mo kau pōre pe ki ngā ue i tonga. Iaia ki o whiwhine taha i siasi, warentia ke alo whaiako e korisko tupou ne kamata e maina ko osi. Pea koe tāpua ki me siaskoia ko otara. Whamangi pēna ia ha warentia pe me siaskoia tuinga papai, pea mo ngā siasi ki ngā api ako.
O mai fi si le tapu fi ma o mo volunteer ki ai. Koe ka sia si ka pau te ki sio i wawau o wata vito ai a piako mai fi si tapu ki pre ki tau taha ki ai. Koe tau ataina ia ko ke whaam koa nasi pa mo ofa ki ka ngono wha katoa mo ofa lahi atu kati koe. Poke ai pia ki tāpua ki ko ia whake o tua maau. Koe whaihi waini ai potu ngā tā mō. Pea koe ngero po kone hoko ki a ofa, kone hoko a manasi. Ka koe whaihi waini ai ufu ko ia a tuinga papai. Pea utau whiawhia ko tō pe whawhetai ki o tua sio whamama upe. Ke eiko sisu. Pea tō mai e tāpua ki loua ki inasi ai. Whamaro atu ke ngai kupu ko tō pe, kau whaifkau, kau mā ai whahu, mo kau wharangirangi. Pea pe whoke uru motua, mo tolu ko tō pe, me heongo whamiri tamai, whamiri whae. Whamaro atu e kāinga ofa ko tō pe, o whai ai taramunu, mo wharangirangi, e au sia e sia suna ta o fulu mātaha, kau gai o whalahi atu. Kua pongpongi, kainga tau ua whoke lotu, whamanatu ai, whamaman lahi lotu whakaistiane ai Pentekosi. Ko hifo e lau maari maanoni. Pea o e tāpua kia te tau tolu, ko hifo ko ia, hifo ki e tangata mo e whiwhini. O kai ko hifo ki he whare, pe ko me arere. Tara mai na hifo, ki taha ko tōpe, ki loto mo e lau maari o e taha ko tōpe ses. Kua taumpe e lau maari e wha Pentekosi, ki hifo, whamawhana e o loto, whaiwia koe, wha mo ui koe, ko i koe whanonga roa i he mo ui. Ke tau loto. Tua mau whawhetai atu ko mau i kuna. I kuna i he whiawhia. Pea mo e tara monu, pea mo e tara ofa. Ki ofi whine koe ni, i ka kato e wafuru mā tahata, o i tahu i rei ai a whiona. Ko mau tahu i bea sio, kai te mau masiwa ai. Whawhetai o tua, kei whai beo mau whawhanga mo whainu, kei whai beo no taki mau tolu, neongo ko tere a malo kai mate. Kau i kai mana wahe e tangata, tui mo apasia kia te koe. Whawhetai o tua, na ki teu e fu te pire ma, ta whea. Pea mo mau tō i nasi ko tō pe me ai. Whawhetai o kei whonu ma hua pe, ai mau ngahi ngesi o mahana. Ke kei panilolo o mau ulo. Pea ku whonu ma hua ai mau ipu. Koe mau roto e toa ki tau piri mai, lelei mo e aro wha, yes, a mau tōru ko tō pe. Ai whatongia ko whai, MC, ka mā, ai ngā tōru fo tutu, ai programa, ma whawhetai, ma whamaro ki hawhiona. Tā pekina ko tō pe ki mau tōru, a hao ki o mau ngai apta. Ma o e marolo e poni, ma tutu a pongpongi, e tari a hifo mai, a mau tāpo aki. Ma kore ko tō ngai malo hini, Christ pe ko alo, ka ko mau whakamo ui. Amen. Ni pēr koe kirese ai ko Sisu Christ, o walahe o tua koe tamai, pēr lau mani e mānoni, mau o whani mau toloni ko tōpe, tai ngata pēr tai ngata. Amen. Malo a pito, whakamalo atu, malo a pito me takere ho mauloto, ko tau lawai pia ko tau ikuna a honi. Whakamalo at ke te pire mua, whakamalo at ke ongo whahai, pia mo siasi, whakamalo at ke kau wholau ko toa pe, mei asteleria, mei tonga, mei fisi, ke whekita uto i ka manu, minista malolo, mo i toenga family, o kunau i heni, ko i kau waha mai pe i he ofa. Tawange pe ke kawa e ki wa taimi ko ente mo heni ai pe kai ha mo foki pa ke mo foki pe mo e ki tama tau fasi pe tau ma vai i he ki o